Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, са бусалба вежарий, дика хилда са мехкахой. Укх «ГӀалгӀайче» яхаш йолча сайто кийчдаь хьадайтача хаттарашта, цу тӀехьа оаш хьадайта долаш долча хаттарашта шоана жоп лургда-кх аз, из Далла интервью дӀаязъю аз. Эггара хьалха укх «ГӀалгӀайче» яхаш йолча сайто хьадайта долаш дола хаттараш Ӏодешаргда аз, дӀахо оаш хьа мел дайта хаттараш дукха мел долаш дола. Ераш дерригаш цхьа чулоацам болаш да ераш дукха мел дола. Акхар хьалхара дола хаттар да: уже около полугода прошло с тех пор, как ты объявлен в розыск. Каково это чувствовать себя разыскиваемым и комфортно ли тебе в Чечне? ШоллагӀа дола хаттар да: многими оппозиционными политиками Рамзан Кадыров воспринимается как крайне авторитарный лидер. Для либералов он один из ближайших соратников Путина, поэтому возникает справедливый вопрос: твоё сближение с Кадыровым как-то повлияло на отношения с либеральной оппозицией и правозащитным движением? Ты возглавляешь ингушское отделение «Парнас». КхоалагӀдар да: насколько известно, на одного из твоих братьев также заведено уголовное дело. Оказывает ли власть давление на твою семью? ДиълагӀа дола хаттар да: можешь ли ты назвать поименно тех лиц, которые задействованы в кампании против тебя? ПхелагӀа дола хаттар да: есть ли какие-нибудь подвижки в твоём деле, когда планируешь вернуться к активной политической деятельности? ЯлхлагӀдар да: как ты оцениваешь ситуацию в Ингушетии на сегодняшний день, особенно вокруг Чумакова Хамзата, ждать ли провокаций? Деррига хаттараш, дукха дола хаттараш, е сона последний хана йола ситуаци, е со розыск валар, е сона даь уголовный дело, ер мичахьа кхаьчад, фуд, е деррига хаттар да, мишта хиннад, фу хиннад, дукха наьха хетташ да ер вопрос. Аз эггара хьалха хиннача хана енна йолаш йола интервью йолаш я, дӀахо аз юха е мишта хьадоладеннад, мичахьа кхаьчад, укхунах далуча аз жоп лургда шоана. Е 26 января кӀиран дийнахьа чулилха, е герз, е тапча, гранат подкинуть еш, тийшаболх акхар биллац, цул хьалха хиннаш дар, ши-кхо ди хьалха хиннар, шо дерригаш дагадоагӀаш да. Е пятницу Наьсаре маьждиге хила езаш хинна йола Мухьаммад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, яь йолаш йола карикатурашта духьала еш йола манифестаци, цу манифестацех цхьа-ши ди хьалха из ховш яр, тӀаккха четверг сайран администраци совещание главы республики, цу манифестаце, цу мероприятие Нохчий мехкара ӀойоагӀаш йола делегаци тӀа ма кхачийта, Хазбиев Мухьаммад цига тӀа ма кхачийта, из по-любому соцаве, уж Ӏобийхар из ва, деррига кхестар из ва, е деррига леладер из ва аьнна, иштта цига уж задани оттаяь, глава республики ва яхаш саго цу тӀолдани хьаболабенна тийшаболх ба ер. Четверг сайран из дӀа ма яллангехьа, бийсан 12 доаллаш, 12-лагӀа сахьат дар-кх, Беков Мухьаммад яхаш волаш вола саг, замначальник ЦП, наӀарга оагӀа сона повестка яхаш, Ӏуйранна кхоана ЦП хилалахь, аьнна, на 9:30 повестка хьаэле из дӀавода, Ӏуйранна со сай ваха везаш тайпа дӀатӀавода, дукха бола журналисташца связь ваьнна, иштта ӀотӀавийхав со, сога йолча информацех, кхы ара ма валийта аьнна, со цу чу провокаци йий, сотрудника хӀама техай гӀо аьнна, любой хӀама дий, дӀа ма вахийта из, цунцара вопрос дӀакъовла аьнна, хабар даьд сога заседание. Юккъе еш, совещание баьхача наха, хьона по-любому любой тийшаболх баь, е чувелла, е вола, е вий, любой хӀама хьона хьаде кийча болаш ба хьона, иштта дӀаоттаяь вопрос латт хьона цига аьнна, сайга аьнна долашехьа, со сай хьатӀавийхача тайпа, сай повесткаца ЦП дӀатӀавода, дӀатӀавахийта, бӀарчча ди доаккх аз цу чу вагӀаш 3 сахьат далла цигача, Хьамзата цига митинга иштта Мухьаммад дӀалаьцав аьнна, цо къамаьл ма дингехьа, цига молодёжь, цар гӀараш еш болабелча, цунах из личный шум усатте айялар кхераш, со чувахийта, вале чугӀо аьнна. Цул тӀехьагӀа цига маьждиге со дӀатӀавоагӀа, Ӏоена делегаци хьатӀайоагӀа цигара, из пятницу дӀадоал, суббота дӀадоал, кӀиран дийнахьа баьхка-баьхке, цар делкъал тӀехьа чу а лилхе, са даи, са ши воши дӀавуг цар, тапча, гранат подкинуть ю цар, несколько часов шоай дергдола мел даь хӀама даь, цӀенош чухьежа, шоай цӀагӀа де мел деза хӀама даь, цхьа-ши сахьат даьлча мара понятойш хьачубийхад цар, хьалтӀабаьхе понятойш лакхе, йиӀиги спальня я из, цу чу дӀачубаьхе, хьал чӀарха гӀайба хьалъайбу, первый хьалъайбеш хьалъе тапча ул оал, первый тумбочка хьайийллаш, цу чу гранат да, обоймаш корайоах, цун хьалъераш яц оал, цига понятойш саго кхы кулг язъяц тугаш, шоаш лела цхьа-ши сахьат доагӀаш кхестар тийшаболх ба аьнна, из деррига шоай тийшаболх ийце, уж дӀаболх цигачара кӀиран дийнахьа. Цу дийнахьа цар цу чура уж Ӏочубигача, да, цу бийсан чувайта, цу чура уж Ӏочубигача кӀала Имагожев Наьсарера Ӏийса, Имагожев Яхьяй воӀ ва из, цу кӀал хьачувалаваьв цар. Цо, воккхагӀа воӀ ва из цун, цо иштта Хазбиев Мухьаммадагара ийца я машен ала яхаш, низ беш хӀамаш дала даьд цар, цунна дӀачухуш, са вежарашта цунна дӀачухуш, цунна къамаьлаш деш, цунга гӀараш еш, са цу кӀал болаш болча вежарашта хьахозаш, царна бӀаргагуш цунна дӀачухураш молаш хӀама хиннад цу чу. Цул тӀехьа цу Имагожева Хазбиев Мухьаммада хьа а йоалаяь, бийсанна 3 сахьат даьлча совгӀача коа Ӏовохийтай машен аьнна, Ӏуйранна Ӏаьдало хьадеча, аз Мухьаммада я аьнна, дӀааьннад аьнна, латкъам бале, из Имагожев цар чувохийт, дӀалац цар из Ростовера Ӏоденача Ӏаьдала, Ростовера лочкъаяьй из машен, четверг бийсанна лочкъаяьй из Ростовера, пятницу бӀаьш дийнахьа наькъа цӀаенай из. Четверг бийсанна со цӀагӀа хиннав, са мел бола вежарий цӀагӀа хиннаб, пятницу тха дерригаш маьждиге хиннад, из Ӏаьдала болхлой баьхка, повестка хьайла баьхкача хана цӀагӀа хиннад тхо, Ӏуйранна со Делбке со чувоалаш баьхкача цӀагӀа хиннад тхо, тхо цӀагӀа хиннаб бӀаргадайна, 100 саго язъяь каьхаташ да цига чу тхо дерригаш цӀагӀа хиннилга. ТӀаккха иштта из моттиг хиле, цар цо латкъам лу, цо латкъам балангехьа, из ши воша Ростовера Ӏоденача Ӏаьдало дӀабуг понедельник шоайцане, тӀаккха со цӀаварга хьежаш аз информаци лу, иштта Инстаграма чу массанахьа со шух лечкъаш вац, удаш вац, ида вац, со цӀавоагӀа шоана, ӀотӀавоагӀа гуш долча аьнна, тӀаккха сога хьежа лаьрхӀа хиннаб уж Ростовера бараш, из сенна веза шоана, е политически хӀама да шоана, из четверг повестка хьаенна, бийсанна Ӏаьдала наӀарга денача хана цӀагӀа хиннав шоана, повестка вручить яьй цо шоана цунна лично, из машен лочкъаяь ха я из, 11-12 сахьат ха йоагӀа из бийсанна четверг. Пятницу из наькъа йоагӀаш, бӀаьш дийнахьа из здани ЦПЛ латкъам эцаш хиннаб шоана, цунга ийца латкъам цига ба шоана аьлча, дӀа а баха цар цигара латкъам хьаийца, ер цхьа политически уркал да аьле, ши кӀаьнк ийце, вож Имагожев оцу вайна хьа цхьа кашера саг кхетаргволаш хӀама дац аьнна, ши кӀаьнк ийце уж дӀаболх. ДӀабахача дӀа кӀал Ростове адвокат подключить ве цига болх моттиг ю оаха. Цига чу ши кӀаьнк хьааравоаккх адвокат, хьаараваьккхе, ер шоай коридоре цхьацца каьхаташка хӀамашка хьежаш латтача юкъа, аз яхье-яхье новость лу Инстаграма чу. Ювсарбек, ийшар хьо, хьа гӀулакх ийшар, хьа тийшаболх иштта эшаш хьабоахаш, мел бола тийшаболх. КӀаьнкаш хьахийцаб, единственно, тапча гранат хьанна яха деза, из хьанна я, Беков Мухьаммада ответить дергда аьнна, иштта информаци йолча аз. Е ши коридоре хьаараваьккха акхар адвокатаца латтача акхарех цхьа кӀаьнк дӀаараваьле, зданера никъал тӀехьаваьле, ши такси лаьца дӀавода, е шоллагӀвар адвокатаца сихе виса лаьттав, е берда яхаш волаш вола тха воша адвокатаца каьхаташка хьежаш лаьттав, ер латтача юкъа, шоай цхьа сахьат ха яьккхай цар, цу чу каьхаташ хьаийца, ераш ӀоарабоагӀаш, цу здани коа хьатӀабаьхка шин воша дистхила деза тхо гӀо цӀенах дӀачувоге. Фуд оаш яхар аьлча, адвокатас сверху Ингушетии хьатеха телефон ю, сверху тхога енна команда, вож дӀавахийтара боккха тийшаболх ба тхона, ер по-любому дӀавахийта йиш яц тхога. Тха де хӀама дац, команда яр сверху аьнна, из кӀаьнк цар дӀачувоал. Из чувоал уже бархӀ бутт баьнна, ийслагӀа бутт ба из чувоал. Из воаллаш ва, со са аьннача тайпара цӀавоагӀа, понедельник телефон тох Бесаев Урсханага, начальник ГОВД, повестка яйта аьле. Вторник кхоана хьаяйтаргья аз оал цо, вторник сайре хилча хьежий цо хьа ца яйташ, среду яйтаргья аз оал, среду телефон техе, сайре хилча хьежий, четверг яйтаргья аз оал, четверг телефон техаш цо, со цунна цхьаккха повестка хьайта езаш вац, цхьа хӀама дезаш вац, оаха цӀагӀара дӀавугва из, цӀагӀа вий из аьле, цар аьлча, аз адвокатага телефон техаш, положение, повестка яйта лаьрхӀа бац, ӀотӀадолх вай цига аьлча, адвокато со воагӀац, повестка ца хилча, хӀама ца хилча, цар тийшаболх бергба, воагӀац аьнна цо аьлча, со иштта адвокат нанять ве аьле, сразу машен тӀа араваьле, Нохчий мехка адвокат нанять ве оаха. Нох метте нанять ве адвокат дӀацӀавахийта, дӀацӀавахийта пятницу. Пятницу са адвокат кӀалвагӀаш, хьавена с 9 утра, 11 часов даьннача хана повестка яхьаш сона наӀарга боагӀаш, первый повестка из яхьаш, кӀиран дийнахьа чухьежаб, понедельник федеральный розыске веннав со, яйта цхьаккха повестка йоацаш, пятницу первый повестка на яйтац, цига сенехь тайваш адвокато повестка хьачу хьаяйта из юха укхаза аьнна, юха повестка юха дӀа а яхье, адвоката са повестка хьаэц, хьаийце, цига фуд малд хьаже юха йоагӀаш адвокат я, тӀаккха пятницу маьждигашка массанахьа хьалветташ ва со, маьждигаш, имамаш, политики мичаб вай, политики бац уж, политикаца гӀулакх дац цар, царна ца дезача хана, а тӀаккха Ӏаьдала дезача хана цар голосовать хьанна де деза оал, фу де деза оал, политикаца ба уж. Цига маьждиге массанахьа дӀа а ветташ со, по 222-й оборот оружия лохаш ва аьнна, со хьалветт цар, маьждиге коа по 228-й оборот наркотик лохаш ва яхаш, коа листокаш дӀаекъаш латташ нах ба хьона аьнна, иштта къамаьл даьнна, этой волне, иштта нервничать де, последний шин-кхаь шера аз хьалтийна интервьюш я, Массанена хов са, юхе болчарна хов, наха хов, дукха наьха ховш, укх деррига дунен тӀа, 3-4 шу хьалха цу Даьла моастагӀаша духьашха са отравить ваьча хана денз, укх деррига дунен тӀа аз го ца боаккхаш моттиг яц лечиться деш. Е хӀама хилалехьа кӀира хьалха буквально цӀавена мара вацар со. Кхыча паччахьалкхе кӀира хинна, Дубае хинна сай лечени яь, го баьккха цӀавена мара вар, юха ваха везаш вар со через неделю юха сай, дӀахо лечени продолжить де. На нервной почве цу духьа из иштта хьахинна да сона дукха дола лазараш тӀаккха. Юха нервничать де, давлени Ӏояьле, иштта муха хилий со пятницу рузбанера больнице кхоачаш, больнице кхаьчача са хьалъенна адвокат из, иштта больнице вена кхаьчавар аьнна, следователь, дознаватель Ингушетии телефон техаш, цо каьхаташ хьада деза, больнице мичахьа ва, мичахьа улл, фу диагноз я аьнна, из каьхаташ ийца Ӏойода. Ӏояхача дознаватель пятницу, субботу ваха, 5 часов хьадоагӀа, тхо дӀавугга ваха вал. Хьалха цӀаенча адвоката сога иштта хьо дӀавугга йоах цар, кхоана хьалбоагӀаш, 5 часов укхаза хургба иштта субботу аьлча, иштта Ӏа цхьан кӀира состояние дика яц аьнна, Ӏа цхьа кӀира доаккхаре больнице уллаш, из хьо федеральный розыске цхьа кхайта повестка йоацаш, из нонсенс я, из хинна хӀама дац, из понедельник кӀиран дийнахьа чухьежаб, хьа отпечаток яц хьалха, хьа цӀагӀара яьккха яц, хьа яц, подкинуть деш шоай герзах цунах, са да аьнна, сона цӀи тӀа а тилла, со федеральный розыске лу цар, цхьаккха баь болх боацаш, цхьа кхайта повестка йоацаш, цхьа дайта каьхат доацаш. Из обжаловать дергдар аз судашка. Хьона дело дац, иштта суд еш, Даьла моастагӀий ба 99% цар йовсараш, шоай йовсарашка мара цар са дело дӀалургдац. Шоай йовсараш, цар яхар хьадергда цар, шоай нанна суд дергья цар, шоай даьна суд дергья цар, шоай да вий оале, вугга цу суд еш, расстрел хьаеха оале, хьаехаргья хьона, цига хӀама делургдац. Из йоккха процедура я, из йоккха процедура я, по-любому со царех аргдеш йолаш вац, е аргдеш йола статус яц са. Дезаца дӀавадда вай, уж хьабоагӀа кхоана, царца аьнна, аз къамаьл дий, тхо дӀахьакъаст. Суббота адвокат хьайоагӀа са к 4 часам, тӀаккха к 5 царга хьежаш да тхо, 5 сахьат доал, 6 сахьат доландаь адвоката телефон дӀатехача, мы едем, оал дознаватель, сливная яхаш. Цо едем, оал, тӀаккха юха кӀезига ха яьлча дӀатоха, мы у больницы, оал, у ворот больницы. ТӀаккха юха кӀезига ха яьлча, кхы юха хьа ца кхоачаш, юха дӀатоха укхо, нас развернули, тхога юхадерза аьнна, сверху команда яьннай, юхаерзаяй со, оал дознаватель. Фу ду цар, хотя бы допросить ве укхаза кхарса. А допросить ве веза, е хьавала веза, цхьа хӀама деза, вуташ, волча вута-вуте, юхайола аьнна, команда яьннай, сверху юхайихай со аьнна, дознаватель юхайода тха. ТӀаккха из дӀаяхай, со висав субботу, больнице даьккхе кӀиран дийнахьа, делкъа хана иштта молла кхайкача, делкъа хана молла кхайка хайра из как раз, зӀамагӀа волаш вола вешийга, цун тха гаргара саг ва укх кӀалхара, кӀал бахаш бола, цунца волаш вола гаргара саг, царца созвонить ца дий, уж маьждиге ӀотӀабоагӀа болча цига со дӀатӀавугаш, сай особо диете со цхьан шин шера лелаш, ах отдельно ресторане цига хӀама хьакийчъяйта, телефон теха цар, хӀама юргйолаш, маьждиге ламаз де долаш, делкъа ламаз со аравоал больнице коара. ТӀаккха со аравалалехьа, только со аравалалехьа да из, молла кхайка хеза, наӀара дӀатӀаводаш, со и кулг ас ручка дӀатӀахьожаш, сона хьалхашка наӀ хьайиге ловра воал, иштта цхьа саг вар укх наӀараш етташ лелаш по коридору. ТӀаккха мала леха Ӏа аьнна сога тӀаяхача, Хазбий мича ва аьлар цо сога. Хазбий везачоа адвокато телефон йитай, хьавале, аз телефон дӀалу хьона аз аьлча, а, езац сона аьнна, дӀавахар из. ТӀаккха цхьаккха дагабоам ца беш цунах, со араваьле больнице коара, дӀавийрза, никъ тӀа дӀатӀавоаллашехьа, цар сона уллув машен хьанийсъе, уллув никъ тӀа юха сацалатт из машен, со хьаверза эттача, соца хьанийсъяле, со дӀавийрзача юкъа хьаювлале хьанийсъенна соца, герз хьачудитте, уж дӀаболх. Цу гӀулакха де укх кӀал дело да, цу гӀулакха следователо сона енна госзащите, дӀо кӀал Ингушете додаш дело да, цӀа сливная яхаш йола цу дознавателя из дело приостановить даьд, из незаконно приостановить даьд аьнна, прокуратуре обжаловать даьд, са адвоката юха дело хьадоладаьд, хьадоладаьчул тӀехьагӀа сливная суд выйти даьд, Калиматова яхаш судья йолча. Калиматовас суд выходить ду укхо, Хазбий нохчий мехка вац, Украине дӀавахав, границал дехьаваьнна аьнна. Со границал дехьа пересечь даь каьхат дац цунга, со международный розыске ва йоах укхо, Интерпол ва аьнна каьхат дац цунга, са адвокатага, со Следственный комитет России, сона енна госзащите аьнна каьхат да, со МВД России под госзащитой ва аьнна каьхат да. Уж укхо Ӏодехкашехьа, оперативная информация дознавателя хьаийце, цхьаккха бух боацаш дола. Российский закон, российский Ӏаьдалга со ва яхаш, укх российский судья, закон решать деш яхаш, укх судьяга хьателаш каьхаташ да, российский законаца каьхаташ. Ер нийслу аьнна, цу дознаватель оагӀув хьалаьций, Цо со заочно арестовать ву, кхыча паччахьалкхе хилча мара. Болх яц арест е, заочно арест ю сона цо. Са адвоката из ходатайство ду, запрос е из, международный розыск вац, по Интерполу розыск вац хьажа запрос е аьлча, судьяс отказывать ду. ТӀаккха е судьяйна, е следователя мара закон да Интерполе ответ дала бокъо йоацаш. Адвоката ответ луц цар. Иштта цу тайпара из уркал даь, иштта тупик из дело оттадаь, из дело Ӏодилла, из Даьла моастагӀий багӀаш ба адвокаташ, цига къахьегаш ба, болх беш болх, шоашта мугур деш. ДӀахо цунах Далла даьр хургда, Далла даьчоа вай раьза да, алхьамдулиллахӀ. Вайх хьокхадаьннар вайна юстара дала йиш йолаш дац, вайх юстара даьннар вайх хьокхадала йиш йолаш дац, цунах вай дог тийша да. Укх дунен тӀа мел дола адам эттача Далла даьчул совгӀа дика ма вай сага декар ца хилар. АлхьамдулиллахӀ. ДӀахо из дело иштта латт, вож воша хӀанз а лаьца воаллаш ва, цу чу кхо шу хьалха цига ГОВД наӀарга тӀа герз детта, со цу машен чу ма гӀотташ, шин сотруднико герз детта, машена, цу хана лозаваьр, инвалид волаш, лелаш кулг дац цун болх беш, кӀира хьалха до этого буквально Ӏодетта, йиъ операци яь ва из, пока кхы е йиш йолаш яц цун, наркоз дукха оттаяь, укхун кхы е йиш яц аьнна, из кагъенна, кулга латтача пластина кагъенна латташ, юха Москве каьхаташ Ӏодеттача, срочно операци еза укхун аьнна, Ӏо ца дена каьхаташ долаш, иштта дӀаваха везача, дӀалаьца воаллаш, цу пхьарсо лазар деш, иштта воаллаш ва из, алхьамдулиллахӀ, цо шийна ловш йолча халона, шийна маьлехь хургья цун, алхьамдулиллахӀ, бусалба саг, къонах саг любой тӀакхаьча хана ловш хила веза из, воша са вежарий, зӀамига болча хана денз шоай арахьа болаш, наха мотт хулаш, наха юкъе болаш, дукха хӀама бӀаргадайна, лаьца чубоале, миччахьа малагӀа моттиге кхоаче, къонахий санна шоай моттиг дӀахьоргйолаш ба, алхьамдулиллахӀ. Царех са сагот де ца дезаш, фу хургда хьона, мух хургья хьона положени, мишта воалларгва хьо ер, фу хургда хьона аьнна, цунах уйла еш вац из, Даьла моастагӀий, из тийшаболх хьабаьраш ба, чу кхаьчача, цига параша юхе яхаргйолаш ювсараш, шоай фу де деза, фу леладе деза ца ховш, цунах саго сагот де деза, ца дезаш из, алхьамдулиллахӀ, ше воаллаш ва, шийна ха тохе, ше тохарг ше яьккха, шийна теха ха къонах санна яьккха, ше хьаарваргва, но, алхьамдулиллахӀ, эггара главни дар, эггара дика долаш дола цхьа хӀама да укх хӀаман юкъе, укх деррига ситуацен юкъе. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхо дув ба йиш йолаш, цу машен цӀувх ма дац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, из имагожо шин бӀарга бӀаргавайна малав ховш саг ма вац сона. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, из тапча граната са цӀагӀа хинна ма яц. Са коа хинна ма яц. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Беков Мухьмад яхаш йола ювсар, ювсар Беко хьаяйта. Цо подкинуть ма яй, из хьавайтар Хамхой Тимур мо, Тимура ма хов, Хамхой цунна ма хов, из хьавайтача ювсар Бека ма хов аьнна. Со бокъо йолаш йолаш кхо дув бувш цу хӀаман. Цудухьа тхона хинна зе, тхона хинна хӀама укхунах мел хинна йола хало тха йовргьяц. Оаха шарӀе хьабийха, шарӀаца царца долаш дола хӀама, тхоай хӀама къоастадергда. Тхо доагӀаргдац шарӀаца, оаха гӀалгӀай Ӏаьдала е бусалба Ӏаьдала шуца хӀама къоастадергдац яхаш волаш вола сагагара оаха, иншааллахӀ, хоза мел аьлча, 10 шу, 15 шу, 20 шу даьлча тхоай хӀама цӀагӀа мерза баха Ӏохайшача хана, бийсан 2 сахьат даьлча, тох, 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 хана, кора пӀелг теха, меттара хьавоагӀа, дӀавугга оаха, тхоай хӀама цӀа дӀаяьнна, любой вар аьлча. ГӀалгӀачоа даь хӀама да са моттиг яц, тхоашта даьр оаха цхьаккха сага дита дац. Из мехка хов, дунен хов, дутаргдац, тха цӀагӀа цхьа маӀа саг вийна волча хана. Кхалнах тӀехьа шоана дезий. Поэтому цу Даьла моастагӀаша баь тийшаболх, цар леладеш дола хӀама довргдолаш, из довргдац, из юха цӀадоагӀаргдолаш хӀама да, гайна ганз цӀадоагӀаргда из, иншааллахӀ. Иштта цу уголовни делацара йолаш йола тахан са латташ йола ситуаци, са йолаш йола вопрос. Комфортно ли, каково это чувствовать себя разыскиваемым яхаш йолаш йола, цунна чу йоагӀаш я из вопрос. Эггара йоккха йолаш йола испытани, ший къаманца са долаш, ший къаманца дог долаш, со 16-17 шу даьннача хана денз арахьа хиннав со, со деша вагӀаш тӀехьа бетта цӀа йиш йоацаш, цӀа ца воагӀаш, сай мехка вац. Эггара дукха бале кхыча паччахьалкхе кхаьча, цхьаннахьа со кхаьча хилча, ши-кхо бутт дукха, сона хов, ховш, кхо бутт баьккха бе йоагӀа аз, кхы дукха ха яьккха вац со, сай мехка цӀа кхачарга сатувсаш, сай мехкаца са долаш, сай мехках сагот деш со миччахьа кхаьчача, цу мехка Ӏочуваьлча, сай лёгкий жизза, сай мехкара са а даьккхача мара, метта ца воагӀаш, иззал сай мехкаца са хиннад са. Сона йоккха испытани я из, бакъдар аьлча, казарме йиша ядача ювсарашта-м цхьаккха испытани яцар цунах, цхьаккха хало яцар цунах. Розыске хилча, шоай мехка цӀа чу ца баьхкача, къематдийнахьа цу мехка баьхка бац аьнна, сагота хургбацар, уж хиннабац цу мехка, цу гӀулакх хиннадац Даьла моастагӀий. Иштта из хало я-кх дӀахо, фу дергда вай, де хӀама дац, алхьамдулиллахӀ. ДуӀа ду-кх вай, Мухьаммад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше Маккара араваьккха дӀаводача хана, Маккага Ӏохьежа, дуӀа даьд йоах цо: «Я АллахӀ, со сай Маккара ваьккхараш хьайх бахалахь», аьнна. ДӀахо вай иман ца хилара, цун иман хиннад, иман ца хилара Ӏоттох-кх, единственно, кхы добавить ду-кх цига: «Я АллахӀ, со сай мехка ваьхараш хьайх бахалахь, я АллахӀ, хьайх баьхе, декъаза баьхе, хӀалакбе цу мехкара арабахалахь», аьнна. Иштта дуӀа ду-кх вай, иштта тха кулгашца делахь из, я АллахӀ, аьле. Я АллахӀ, цу АллахӀага дуӀа ду-кх вай дӀахо. Фу дергда вай, кхы де хӀама дац. Иштта дуӀа ца дой, Даьла кара, Даьла пурбаца хьахулаш ма дий деррига хӀама. Вайна испытани хьаенна йиш юрташ, уж чӀоагӀа я аьнна, уж чӀоагӀа яц, уж кхала яц, я маӀа яц. Цар моттиг, цар латта моттиг я чӀоагӀа, уж чӀоагӀа яц. Но борз йодаш, хиннай-кх йоах йодаш борз, тхов тӀадаьнна, жӀали Ӏочуяхача берзо. Да хьо чӀоагӀа долаш ма Ӏехац хьо цигара Ӏочу, хьо латта моттиг я хьа чӀоагӀа аьнна, хиннад йоах цун дайна. Уж Даьла моастагӀий латташ йолаш, йовсараш латта моттигаш чӀоагӀа я, а так цу тӀара Ӏояьлча-м, кхала маӀа йоацаш, шоай хачийн кӀонхий йоацаш йолаш йола хӀамаш яр уж, йовсараш яр, уж цар дӀа-хьа хехкаш лелаяр уж, шоай хьайоагӀа овла тӀехьа, шоай хьабоагӀа моттиг тӀехьа, шоай зӀамига болча хана денз наха йовза йовзаш, кхала маӀа йоацаш йовсараш яр уж, цар даьри, цар леладари. Вайна испытани хьабенна ба-кх уж Дала. Ха-зама яьлча, доккха таӀазар дӀаэцаргда цар, иншааллахӀ. Из я-кх цу вопроса долаш дола ответ. Комфортно ли в Чечне яхаш долча хӀамана, ераш вай мотт бувцаш, вай дин долаш, вай леладеш бола, бусалба дин лелабеш, вай дагара болаш, вай мотт бувцаш болаш бола мехка мишта хургда укхаза? Вай дай, вай ворхӀе дай, нохчий гӀалгӀай мехка эбаргаш, гӀалгӀай мехка лечкъаш, гӀалгӀай эбаргаш, нохчий мехка лечкъаш хьадаьхка деций вай, бӀарчча юрташ йоагаш дӀабала ца тугаш, кӀонхий тӀаийбеш, кӀонхий нохчий мехка хинна постоянно, гӀалгӀай мехкара баьнна, нохчий мехкара баьнна, Ӏаьдала кӀалхарвала баха гӀалгӀай мехка кхаьча, иштта тӀаийбе гӀалгӀай мехка хинна кӀонхий бӀарчча юрташ йоагаш нах дац луш. Поэтому комфортно я бусалба саг кӀонахчунга, кӀонах бусалба саг ший хьаьшийга, ший лоалахочунга, ший бусалба вошийга хьажа везача тайпара хьожаш хилча комфортно я, алхьамдулиллахӀ. Цу вопроса переживать де дезаш хӀама дац цхьаккха. ДӀахо я укх хьаухташ йолаш йолча вопросах дукха вопросаш я ераш, дукхагӀа йола цхьатарра я вопросаш я, со укх нохчий мехка кхачар, со укх нохчий мехка вар, хьо хьан вахав цигача, из враг ингушского народа ма вий, цо вайгара лаьтта Ӏа ма даьккхадий, из Даьла моастагӀа ма вий, из иштта ма вий, из вешта ма вий, хьо из мо Даьла моастагӀа ва, цунах Ӏокхийтта вагӀаш, тӀаккха шоайла обсуждать деш, цхьатарра IQ я цар, хӀалакхинна ши саг ва уж, мишта ваха хьо, вай лаьтта, вай ах-мохк дӀабаккха гӀертар волча мишта ваха хьо, хьо леладу Ӏа цигача, из хьан леладу Ӏа? Не окажется ли это, хьо цо тӀаэцар, юха фу дӀадала дезаш хургва хьо, вай къаман зе ма доаллалда хьогара, оаш ца дувцаш сказки, оаш ца бувцаш, оаш ца вувцаш, кегари ухча оаш ца дувцаш, оаш обсуждать ца деш, оаш хьа ца йиташ, кхала маӀа йоацаш вопрос яц, доккха хинна, сел сий дайний, сел ираз дайний хилар, бакъдар аьлча, Ӏаьдала гонахьа кхесташ йола шестёркаш, Ӏаьдала да ер язъяр нормально болаш бола нах, укх метте шоана жоп тела, оаш хьателаш йолча вопроса, оаш дувцача хӀаман укх юкъе дукхагӀдараш малаш ховш дац шо, укх юкъе единственное, малув ховш я Фейсбуке, массанахьа ихтаде вопросаш я, Якуб Гагиев яхар ва укх юкъе цаӀ. Я малув хара укхун, укхо деннача вопроса укхун ответ лургда аз. Укх Якуб Гагиев яхачо йоах: как он может прятаться в Чечне, йоах, точнее у человека, который претендует на территории Ингушетии? Спрашиваю, йоах, без иронии. Якуб Гагиев яхачо тӀаккха. Я вай даьша оалаш хиннад-кх, ала ца дезар дӀа а аьнна, хаза ца дезар хьахазийтад Ӏа оалаш хиннад вай даьша. Из укх Якуб Гагиева доагӀаш хӀама да из къамаьл, укхунна доагӀаш къамаьл да из. Из ала ца дезар хьаалар яхаш йола вопрос. Я со вагӀа моттиг аз лелар, со кхачар, со прятаться деш ва вац аз, хӀанз объяснить даьд хьона ах сахьата, со укхаза мишта кхаьчав, цу Даьла моастагӀаша хьабаьш тийшаш белха, сай кара хӀама доацаш хьакхоачашваьв со, цар хьавоалаваьв со укхаза, шоаш повестка хьаайта, шоай бе-беза болх хьабаь, сона бе-беза болх цар хьа ца бара, иштта поэтапно аз объяснить даьд хьона, со укхаза кхачар йолаш йола вопрос. ДӀахо претендует яхаш долча хӀаман массанал наха укхаза хьаотташ да аз, жоп лургда хьона. Ну, хьога аргдар аз единственное, хьо бӀаргагуш хилара, хьо саг вац, хьо кхал маӀа воацаш саг ва хьо, йовсар яьнна алац аз, е вожачарех тысяча раз денал долаш саг ва хьо, хьо бӀаргагуш хаттар хьателар. Но хьона цхьа совет лургдар аз, сай бусалба воша санна, сай гӀалгӀай воша санна. Аз укх Даьла моастагӀашта почти укх 10 шера тӀом беш волаш, аз цхьа моттиг йита яц хьона лаьтта ала дезача метташка, цхьа саг дош ала ца вахача, аз аьннад хьона, Пригородный ала дезача, аз аьннад хьона, са мохк хӀалакбеш латтача, аз аьннад хьона, Путингара хьаволавенна, аз укх Российски Федераци, укх дунен чу аз сай къаман га доаккхаш, сай къаман моттиге га доаккхаш, сай бусалба вежарий, сай гӀалгӀай вежарий га доаккхаш, аз дош ала дезаш йита цхьа моттиг яц хьона, ни одно место яц хьона. Хьона совет лургдар аз единственное. Аз цига беш санна сай цӀагӀа баьб хьона тӀом, сай дӀа мел кхаьчача, по всем направлениям тӀом баьб хьона аз. Хьона цхьа совет лургдар аз хьал, е Ӏа вопрос теллача лакхе вопрос теллаш я укхаза. Хьа сесаг я укхаза, обсуждение еш я ер. До этого цхьа ах шу хьалха укх чу язъю укхо, Дала хӀалакволва, е Танзила Заурова яхаш хьа сесаг я ер, Дала хӀалакволва Рамзани цунна тӀехьа мел вари, яхаш, язъю укхо. ТӀаккха хӀанз язъю укхо: «Сколько я себя помню, он оппозиция», йоах Ханифа Оздоева яхачо. А укхо: «Это его хлеб», йоах хьа сесаго. «Непонятно хлеб», йоах вокхо. «Нам с тобой не понять», йоах хьа сесаго. Со обсуждать веш яхар, гӀалгӀай кхалсага бокъо яц хьона интернета чу яха, бокъо яц хьона интернета чу со обсуждать, маӀа саг обсуждать веш яха бокъо яц хьона. Хьал е мо обсуждени еш, е мо хӀама къамаьлаш дийцачар, дуккхача наьха белха белхаш, кхалнах мо аз аьнна дац из яхаш, дукха наьха батамаш дӀахьийкхай хьона. Укх мо, е мо хӀамаш дийцача наьха тӀа хьа сесаг я ер, кхоана нах дӀанахьа тӀабаьхка, укхо хьалха дувц, укхо эгӀа дувц, магӀа дувц, хӀаьта укхо дувцар аьнна, хьа сесага бат дӀахьакхача из нийса дац хьона, из доагӀаш дац хьона, нормально хӀама дац из тӀаккха. Ер эггара дика да хьона, е къамаьл дувцачул, е хаттараш дечул, е хьай кхалсага доал дар дика да хьона, укх хьай кхалсага дин довзийтар дика да хьона, укх хьай кхалсага Далли пайхамаро яхача тайпара форма тӀаювхар дий, из да хьона эггара дика, укхун Ӏоврат дӀакъайладаккхар да хьона дика. Аз Ӏаьдала Даьла моастагӀашта духьал беш санна сай цӀагӀа баьб хьона болх, са цӀагӀа кхалнах Далли пайхамаро яхача тайпара дувхар дувхаш ба хьона, са цӀагӀа кхалнах сахьат, ши сахьат хьалха Ӏуйра ламаза хьалха хьалгӀайтте, тахӀаджуд ламаз деш ба хьона, Ӏуйра ламаз кхаччалца Къуръан дешаш ба хьона, Далла фу йоах хьожаш ба хьона, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, фу йоах, цун никъ бовзаш, цо мел хинна дола хӀама, хьадис дар, кхыдар, кхыдар Ӏомадеш, довзаш, из деррига Ӏомадеш боахкаш ба хьона. Са кхалнах мукъа бац хьона, хӀамаш язъе, цхьаккха бусалба сага хила йиш яц хьона, цхьаккха гӀалгӀачун хила йиш яц хьона. Са цӀагӀа несарий ба хьона, са сесаг я хьона, са йижарий ба хьона, са вежарий ба хьона, са хӀара бе телефон йолаш, интернет чу йолаш ба хьона. Цхьан метте укхаза хьа сесаго язъеча, Ӏа язъеча, цхьан метте са йиша хинна, са сесаг хинна, са вежарий хинна, цӀагӀара кхалнах хинна, укх метте къувсаш, со къувсаш хьона бӀаргагой, со саг вац хьона, аз къийсата, Ӏийста дац хьона, аз язйита дац хьона, аз язйитац хьона. Эггара дика дар да хьона, хьо бӀаргагур ма вий хьо, хьо бӀаргагуш волаш а ер гӀалат да хьоца, хьона дӀаала йиш йолаш, хьа нийсде дезаш, хьа тоаде дезаш, дӀахочаргам вообще бӀарчча дийнахьа дийцача, хатоъ йоацаш дувца хӀамаш хургда, хьона аз совет лу хьона, сай бусалба воша санна, сай гӀалгӀай воша санна, хьай цӀагӀа хьажа, хьай сесагага хьажа, хьай сесага дувхарга хьажа, хьай сесага динга хьажа, хьай дин тоаде, хьай сесага дин тоаде. Аз леладер хов хьона, хов шамошар, адам мел волча адама хов, вай мехка мел доаллар хов шоана, вай мехка йола харцо хов шоана, вай мехка боабу нах хов шоана, вай мехка полностью социально, экономически, политически, духовно, нравственно, медицина, образование, здравоохранение, пух-прах юхе, сийна цӀи хьалъяьккха бӀаоттаергья хов шоана, вай мехка полный геноцид, террор вай къаман тӀадодаш латтарг хов шоана, соца соцаш, 44-го хьадоагӀаш, дӀахо с 37-го хьадоагӀаш, ца соцаш, этапами са даьккха деце, по сей день террор тӀалатташ, вай къаман тӀа мел латта хӀама хов шоана сол дика. Единственное, шоана фуд оаш шоашта, шоай моттиг оаш шоашта оправдание мишта лех оаш, дош дӀаала шоай ца дахьар, шоай кхал-маӀа ца хилар. Цу исташта тӀехьа Ӏо а ховш, из-м фу из бас ца лелаш, гаргавс ца лелаш, ахча ца лелаш, леларгвар из-м, дувца дар цун, яхаш дувц оаш, ай, Дала дӀашадахаргиш. Сона ахча тела шоана бакъдар дувца, сога фу из бас дувцийта бакъдар. Ай, оаш дувц ахча ца далаш, шо дувца доацаш да шо-кх, е фу из бас ца дийцаш дувца доацаш. Оаш дӀадувц, фу из бас дувцийта деза шуга из-кх, е ахча дала деза шоана из дувцаш. Со ахча дувцаш ва, со вут. Оаш дӀадувц, бесплатно дӀадувц, дувца долаш деце, шоай къаман га доккха долаш дац шо ахча ца далча, е бакъдар дувца долаш дац шо. Делахь дац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац шо. Укх дунен тӀа мел долаш дола ахча далча, укх Российски Федераце, зарубежни мел йолаш йола спецслужбаш, ГРУ, БРУ, ЦРУ, МРУ, МИ-6, ФСБ, еррига хӀама шоана тӀа а этта. Бакъдар ала аьлча, из ала денал дац шун, са а дац шун. Цудухьа уж кхал къамаьлаш дувцаш, даха шо, уж оаш ца дувцаш, бакъ хетар сона. Къонахий хилча бакъ хетар сона шо. Шо хӀаравар къонах хилча, шо хӀаравар нийса хилча, вай хӀама тоаладар, шоай хӀама тоаде, шоай моттиг тоае. Со Даьла моастагӀчоа духьал латташ санна, сай цӀагӀа да, массанахьа да, сай хӀама тоадеш, сай дар, сай цӀагӀа дар, сай иман, сай цӀагӀарчар иман, сай дин, сай цӀагӀарчар дин тоадеш хьавоагӀа шоана, шоай хӀама моттиг хьажа. ДӀахо оаш еш йола уж сравненеш, Юнус-Бека духьал Рамзано дувца хӀамаш, хьа паччахьа иштта ма дувций цо, са паччахь вац, самоизбранец ва, власть захватить даь, самозванец ва, проходимец ва, цунах цо дувца хӀамаш, цо яха хӀамаш, цо вай лаьттанца леладу хӀамаш, кхыдар, кхыдар оаш дувцаш дола хӀамаш. Рамзана из Юнус-Беках дувцаш долаш долча хӀаманца къаманца йолаш йола Рамзана отношенеш оаш сравнивать дой, шо харц да, шо йовсараш я шо, хӀана аьлча Юнус-Бек гӀалгӀай къаманца, гӀалгӀай мехкаца, бусалба динца, мехка багӀаш гӀалгӀашца гӀулакх долаш, гӀулакх хинна цхьаккха хӀама хинна саг вац, цунах любой чо хӀама оале, гӀалгӀай къамах доагӀаш дац цунах оалаш долаш. Из хӀанз вагӀа моттиг самозахват яь, власть захватить даь вагӀаш ва из, поэтому цунах йовсар оале, Рамзано оале, любой чо оале, цунах хала хӀама дац. Рамзано Юнус-Беках дувцаш долаш долча хӀаманца де дезац Рамзана йолаш йола къаманца отношени. Соца Рамзано леладеш долча гӀулакхаца сравнивать е еза Рамзана къаманца йолаш йола отношени. ХӀана аьлча Рамзано тӀаийца лелавер со вац. Хазбиев Мухьмад вац Рамзано тӀаийца, Рамзан гӀулакхага хьожаш вар, Хазбиев Мухьмад гӀулакхага хьожаш вац из. Рамзана Хазбиев Мухьмад тӀаийца хулар, Рамзан Хазбиев Мухьмад гӀулакхага хьожаш хулар. Нагахьа санна Хазбиев Мухьмад ший гӀулакха араваьнна, ший бизнес бахьанца е шийна хулача пайда араваьнна, Хазбиев Мухьмад преступлени яь, вот укхаза Ӏовена вагӀаш хилча, тӀаккха хулар Кадыров Рамзано тӀаийцар Хазбиев Мухьмад. Хазбиев Мухьмад вац Рамзано тӀаийцар. Рамзано тӀаийцар гӀалгӀай къам да. Со ва цо тӀаийцар в лице ингушского народа. Къам со ва, Юнус-Бек, кхывар, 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 казарме йовсараш йийша яьдача хана, укх 10 шера цхьа адам дӀаарадаьнна дош ала ца духьача хана, шо къамаьл дувцараш да аз дувцараш, шо кхал ма доацараш, шо дош ала къонахий доацача хана, власть захватить даь багӀараш, цул хьалха баьгӀараш, са къам хӀалакдеш бохкача хана, Даьла моастагӀашта духьала ваьнна, са къам дита яхаш, шо Даьла моастагӀашта духьала тӀом беш лаьттар со ва. Со да къам, со ва лицо народа. Рамзана ингушскому народу йолаш йола отношени соца Рамзана леладеш долча гӀулакхаца хьахьокхаш я. Яц Юнус-Бекаца леладеча гӀулакхаца. ДӀахо оаш дувцаш долаш дола къамаьлаш, оаш дувца кхал ма доаца, оаш дувцаш дола хӀамаш, Рамзана леладари, эгӀа леладари, со укхаза вот Ӏовайна ва, со лечкъаш вагӀе, со миччахьа вагӀе, со малагӀа метте вале, со вагӀаш вола моттиг, со вагӀаш вола нах, со тӀаийцараш къонахий ба. Ер волча вагӀар-м эхь дац, е укхунца гӀулакх леладар эхь дац, е укхаза хилар эхь дац. Эхь да, укхул доккха долаш дола эхь да шоана, укхул воккха волаш вола моастагӀа волаш вай къаман. Укхул лаьца лаьтта, укхул лаьца цхьаннахьа гӀо дац. Но акценти камаш чу а лоацаш, Пригородный район — неотъемлемая часть Северной Осетии, аьнна, цӀа аьнна. Цул тӀехьа мои родственники меня ругали, я ещё раз повторяю, цӀаькха аьнна, цул тӀехьа цхьаькха аьнна, вай мохк дӀа а банна, акценти камаш хьачулоацаш, вай лаьтташ дӀа а денна вагӀаш волаш вола, Даьла моастагӀа вагӀача метте дош дӀа ца оалаш вагӀар да шоана, эхь да шоана, из да шоана къонах ца хилар, из да шоана кхал маӀа из ца хилар, из да шоана йовсар хилар, из да шоана маги дӀакъайла саг вагӀар, со укхаза вагӀар эсала хилар дац, е къонах ца хилар дац. Цул доккха из да хьона эхь, эггара доккха дола эхь из да хьона. Из хьатӀавена ши бутт баьннача хана, кхо бутт баьнна ровно, январе месяце цо ингушский съезд яь, муниципальный закон чакхдаккха из воаллача хана, цунца отношенеш нормально йолаш вар шоана со, цунца нормально йистхилар долаш вар, дӀачуухаш, хьачуухаш дар. Юнус-Бек, хьо ма чӀоагӀа молодец ва, красавчик ва хьо яхаш, цунна тӀехьа фото етташ, давай вперёд яхаш, какой хороший пацан яхаш, тендер-мендер, кӀал мел йиса хӀама хьаэцаш, хӀама йоаккхаш, должность Ӏохайна, хӀама дуадеш, вагӀа йиш йолаш яхье, сай къаман цар лелабу тийшаболх, цар кийчбу тийшаболх. Кхоана съезд яхача хана, законно от города Назрани избранный делегат волаш на этот съезд, кхоана съезд яхача хана, тахан хьайийлача «Коммерсант» яхаш йола газета, «Власть» яха журнал, РЕН-ТВ, массанена хьакхайкаш, ингушская оппозиция отказалась участвовать в съезде. официально отказаться даь интервью енна. Цу дӀаваьннача Зязиков Даьла моастагӀа ваккха, Даьла моастагӀа вар, вай мохк дӀалуш, вай къам дӀалуш, вай моттиг Пригородни районацара вопрос дӀакъовла аьнна хьавена, Даьла моастагӀа вар, в этом фарсе участвовать не собираюсь аьнна, цига ца водаш, из Даьла моастагӀа ва аьнна хьакхайкаваь. Ӏийна шоана со, цул доккха эхь да шоана, со укхаза вагӀар, цу деррига хӀамал доккха эхь да шоана. Ӏа а хайна цу съезде яр къаман духьал съезд яр аьнна наха аьлча, голосовать де йиш яц укхунна аьлча, оаш голосовать дой ца дой, аз сай безам бар да шоана яхаш, пӀелг Ӏочуэгабеш, цу чу багӀаш бола наха къамаьл дайтар, цунга из да хьона валар, из да шоана валар, из да шоана эхь. Из къамаьл дича, из дӀахо вагӀийтар да шоана эхь, из да шоана доккха долаш дола эхь. Укхаза вагӀар эхь дац. Ер-м къонах саг ва, дӀахьажа ма деза шоана, укхо леладеча хӀаманга, вай мехка долча хӀаманга. С лица земли стереть даь, городаш, сёлаш дӀаоттаяь, ФСБ-с ший банда, ГРУ-с ший банда, тайпаш, разный нохчий тайпаш шоай бандаш хьаяь, нохчий каетташ устагӀий мо дӀакхухьаш, погонаши, звёздочкаши отрабатывать деш на этом, хьачу мел бюджет юаш, сийна цӀи хьалйоаккхаш боахкаш, Даьла моастагӀа болаш, шоай мехка моттиг дӀа а лаьца, къонахий санна дӀаэтта-этта, шоай моттиг дӀа тоаяь, еррига бандаш юхаяь, кагъяь, разогнать даь, шоай мохк картинка санна тоабаь дӀаоттабаь, къонахий болаш вагӀар эхь дац шоана. Эхь да шоана, это время, тӀом бодача время, тхо созидать деш доахк яхаш, Даьла моастагӀий, 20 лет с места на место катать беш, кхестабеш бола хьакимаш, по сей день укхо яь, бӀаьла дакъа хӀама хьа ца еш, тахан цу мехка мел волаш вола хьаким, суббота, воскресенье укхаза ахар мел йола торгово-развлекательный центр шоай бераш бе дехка лела, цхьа цу тайпара хӀама гӀалгӀай мехка Ӏо ца еш, вай мохк хӀалакбеш боахкаш бола Даьла моастагӀаш са а детташ, царга Даьла моастагӀий бац са мохк аьнна ца оалаш дахар, из да шоана эхь. Укхул доккха долаш дола эхь из да шоана. Ераш шоай моттиг, шоай мохк, шоай хӀама тоадаь, шоай мехка доал дӀа а оттадаь, шоай мехка доал хьа а лаьца, шоай мехка дай дӀа а айта, е ФСБ-га, е цхьан сагага шоай мехка доал ца дайташ, къонахий болаш, шоай моттиг хьа а лаьца, дӀаэтта боахкаш къонахий ба, укхаза вагӀар эхь дац. Эхь да цу Даьла моастагӀаша вай мехка тӀаоттадеш дола хӀаман са а детташ вагӀар. Со ма вац тахан. Со цхьан хӀамах кхетац, со ма вац тахан, для перенятия опыта бохийт аз аьнна, Челиев хьалха волаш, гӀалгӀай мехка мел волаш вола хьаким, цунна тӀехьа волаш, Рамзан волаш, Ӏобайта, 20 шера с места на место катать беш, министр финансов, министр экономики, министр образования яхаш, иштта хехкабеш болаш бола хьакимаш. Укхаза Ӏобайта, Рамзан даь ханара болаш бола нах Рамзанага хьехийта Ӏобайтар. Из дар шоана эхь, из дар шоана валар. Не то, что Рамзан сигалара хьадесса малейко хьехий, кхы хӀама дӀаэца доацаш, кхы хӀама метта боагӀа боацаш, Даьла моастагӀий укхаза Ӏобайта, опыт перенять де болх байта аьнна, уж байта-байта укхаза мохк дина вайна леладар. Из дар эхь, из дар цул эхь долаш дукха хӀамаш леладаьд вай, единственно, вай эхь тӀакхача дезаш, вай къаман сий довла дезаш цхьа хӀама да са, один вопрос, цига са латташ. Из демография поднять мишта е еза, хьеха бахийта беза, гӀалгӀай мехка мел вола хьаким истий аьнна, нохчий мехка уж Ӏолахка аьнна, команда лой Евкурова, уж ӀобоагӀий укхаза. Из цхьа эхь да сад вай къаман тӀакхача де дезаш, цу Даьла моастагӀа вай къаман сий доаде дезаш, вай къаман эхь тӀа да дезаш. ДӀахо мел долаш дола хӀама хьадаь ваьнна укхаза. ХӀанз идея аз дӀаяьнна йолаш, я думаю, в ближайшее время из цо хьадергда аьнна хет сона. ХӀана аьлча къаман пайда бола идея дӀаэца аьнна вена вац из, вай къаман пайда бе вена вац. Цу Даьла моастагӀа са а детташ, цу Даьла моастагӀа мохк хӀалакбайташ вагӀар, из да шоана эхь. Со, вайна шиммо шаьра хов, шиммо шаьра хов, лаьттанцара йолаш йола вопрос хов вайна, укх лаьттанцара даь долаш дола хӀама хов вайна, цига хьалбаьхка, выбораш объявить даь, назначенеш отменить даь, выбораш назначить мел даь, цига хьалбаьхка нохчий доазув тӀа межевание, нохчий лаьтта чулаьца, цхьа хӀама кхестадаьд вай Даьла моастагӀаша. Укхаза товсабенна, цига арште Ӏобаьхка болаш бола нохчашца цхьана юха товсабенна скандал яьккха, Делимханов Адам вар мотт сона цига хьалха хьалвена, цига тӀадена Ӏаьдало цига скандал яккхийта, мехка шум поднять даь, Евкуров ханнахьа минот тӀа хӀама нохчий Назране Ӏокхаччалца ӀобоагӀар, Назране тӀа хьайоаккхар, Евкуров вайна вуц ца вутий, вайна выбораш еза, Евкуров вута веза, вайна Евкуров вуц ца вутий, нохчаша Назране дӀайоаккхий, вайгара мохк дӀабоаккхаргба, вай мохк дӀабаккха объединить де аьнна, хьакхесташ хӀама да аьнна, из шо хьаоттаяь шоаш. Шоаш первый тийша болх хьакхоссабаь, шоаш деннача ответагӀа, ер хьал лелалу вай нохчаша аьнна, из тийша болх, шоай хьабаь тийша болх нахага дӀа а хьекха, из кукольный театр, съезд хьаяь, Даьла моастагӀий цу чу дукха избранный мел болаш бола делегаташ, е дӀаш ца буташ, е хьа ца бехаш, из шо хьаяь, уж выбораш отменить даь, шийна паччахь висар духьа хьаяь йолаш йола, цо Даьла моастагӀа хьабаь тийша болх бар из хьакхоссабаь, кхы цхьа хӀама дац, е Рамзано даь дац, е саго даь дац. Цар шоаш хьадаь, цар шоаш хьадайта, хьабаь тийша болх ба из, кхы цхьа хӀама дац. Шийна висар духьа хьаоттаяь шоу яр из, ер ца висе, Вайна доккха хӀама хургда. Из Даьла моастагӀа. 92-м ма хиннавац из гӀалгӀа шоай хӀама отстаивать деш. 94-м укхаза тӀом бодача хана, сотнями Ӏоухаш укхаза кагий нах болча хана, Даьла моастагӀа. Шоай бусалба вежарашта, шоай вайнаьха вежарашта ухаш укхаза къонахий болча хана, Ӏовена укхаза Даьла моастагӀа. Вай бусалба вежарий, вайнах боабеш укхаза ваьнна, Даьла моастагӀа, из фуга доккха да цо, фу тӀаотт, валуз из вар-вацар аьнна, вай кӀалдиса долаш хӀама ма дац, диса ма дац, из Даьла моастагӀа ва. Поэтому цу Даьла моастагӀо хьакхоссадаь, еррига телевиденеш, массанахьа хьакхайкадеш, Рамзан, нохчий вай мохк хьабоаккхаргба, еррига сайташ, цар мел йола блогераш, жовсараш язъеш, Юнус-Бек ца вусе, сийна цӀи хьалергья вай яха, из шоу хьаоттадир цар, из шоу хьаоттадаь вопрос яй цар. Рамзанага кхаьча моттиг, Рамзанага кхаьча лаьттам довргдац, лаьца хургда Рамзано, со цецваргвац, цецвала хӀама дац цунах, фуд цунах цецвала. Кхоана е Беслана хьалатеха Малгобекский район, Моздока Малгобекский район хьалатеха, неотъемлемая часть Северной Осетии хинна лаьтта да ер аьнна, Евкуров аьлча, цига дӀадухьал ваьнна, ер дац аьнна, из хьадоаккхаргдола къонах мала ва шух хьаала сога, цхьанне цӀи яккхал шоай, мала вар ва из, дӀаараваьнна, дӀа а этта, герзаш бе а дехка, дӀаарадаьнна, Даьла моастагӀий да шо аьнна, царех лата-латаш мехкара арабоахаргбар мала ва шо. Цу Малгобекский район миссел яц из цо дӀаенна латтача Пригородный район. Цул лоаккха ма йий цо дӀаенна латташ йола моттиг. Малгобекский цо дӀалой, Сунженский цо дӀалой, Назрановский цо дӀалой. Мала ва цига дош аргдар, малагӀа къонах ва. Къонахий болаш нах хьатӀабаьхкача дӀалургда аз, пока укх Даьла моастагӀо ер дутий, ер дӀалой хац укхо аьнна. Лаьца хургда Рамзано, лаьца дале лаьтта моттиге. Цхьа хӀама аргда аз, бакъдар аьлча, со ма вац, цхьан хӀамах кхетац со. Со ва председатель, депутат парламента ва со-кх, е председатель парламента ва со, е председатель правительства ва со, е глава республики ва со. Со уж вопросаш решать де, сога сенна телаш я уж вопросаш, сога сенна телаш я уж хаттараш, со малув уж вопросаш решать де, уж вопросаш оттаде, со малув со. Цхьан хӀамах кхетац со. Уж вопросаш решить де деза, уж вопросаш оттаде деза, из вай вопрос дӀакъовла езаш болаш ба цу Даьла моастагӀаша. Царга дӀале уж хаттараш. Царга дӀаала, фу леладу оаш, ва Даьла моастагӀий, е мел долаш дола моттиг дӀаенна, кулгаш айдаь, дӀа хӀана даха шо, ва Даьла моастагӀий, царга дӀахатта. Цхьа хӀама аргда аз, бакъдар аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Уж цу чу багӀа Даьла моастагӀий, уж стукачаши, мехка цӀи хеза йолаш йола левсараши, цига парламенте вӀашагӀтеха яхаш йола уж Даьла моастагӀий, вай къаман моастагӀий, бусалба дина моастагӀий, уж Даьла моастагӀий. Цар Пригородный район хьачулоацаш, Беслан, Владикавказ, вай ворхӀ даьгӀа даьнна мел хиннаш долаш дола лаьтта чулоацаш. ДӀахо Дагестане кхаччалца из дале а, укхаза бахараш бусалба нах бий, укх нохчий мехка, Сели мехка, шарӀанца Ӏодиллача. ШарӀанца хьатӀабийха хьалар тха яьнна вай къувсаш йолаш дола моттиг. Хьачулаьца, Грозне кхаччалца хилла из. Ер гӀалгӀай доазув да аьнна хьачулаьца. Закон принять даь Ӏодилла. Къувса йиш йолаш законаца бусалба Ӏаьдала, вайнаьха Ӏаьдала къувса йиш йолаш закон хьадаьккха оаш Ӏодиллача, со къонах вац шоана, со бусалба саг вац шоана, со Мухьаммад вац шоана. Шо Даьла моастагӀашта хьалхаваьнна, шун гӀа а доаккхаш, цу закона гӀа а доаккхаш, Кремле чу денз хьаболабеннача наха со духьал латтаргвеце. Шо къонахий ма дац, закон принять де ма дац, шо цхьа хӀама ма де, нах Ӏехабеш, наха оапаш бувцаш ва йовсараш. ХӀай, даь дале, оаш хьаде закон. Хьажал, аз Дагестане кхаччалца лаьтта хьачулаьце хьаде оаш. Шо къонахий ма дац шо. Шо уж кхал маӀа доацаш дола къамаьлаш дувцаш, уж нах кегабеш, цу наха оапаш бувцаш, уж нах кхестабеш дагӀаш Даьла моастагӀий да шо, кхетий шо, из да оаш леладер, кхы цхьа хӀама дац. Е закон принять де къонахий дац шо, е цхьа хӀама принять де къонахий дац шо, е цхьа хӀама де къонахий дац шо. Из я шоана цу вопросах, цу хаттарах долаш дола ответ. Со укхаза вагӀар, со укхаза хилар, со миччахьа вале, миччахьа вагӀе къонахий болаш, вайнаьха мотт ховш, бусалба дина мотт ховш, Даьла пайхамар яхар ховш, къонахий болаш, шоай мехка, шоай моттиге доал болаш болча нах болча вагӀа со миччахьа, со законаца вагӀа, в рамках закона и Конституции Российской Федерации вагӀа со, со вагӀача метте. Из да шоана цу вопроса долаш дола ответ. ДӀахо. Можешь ли ты назвать поименно тех лиц, которые задействованы в кампании против тебя, яхаш уже вопрос. Уж задействованы йолаш йола йовсараш, уж погонаш лелаю, уж 99% прокуратура, Следственный комитет, суды, милиция, кхыяр еррига уж структураш, уж Даьла моастагӀий ба. Цар е закон деш бац уж, е в рамках закона болх беш, уж беззаконникаш, уж йовсараш, шоай нана юргья цар йий оале, шоай да хьавахьаргва цар Евкуров хьаваха оале, уж цхьаккха знани йоацаш, даже школьное образование йоацаш, цхьа класс школьное образование йоацаш ба царна юкъе дукхагӀбараш. Иштта хьагулъяь кхахьпаш я уж 99%. Еррига структураш республике мел йола, цхьа процент яхь йолаш, нормально болаш нах боахк царна юкъе дӀа са а детташ. Дуккхача хӀаман сона гӀо даь а ба царна юкъе цхьацца бола кагий нах ба, прокуратуре бараш, кхыбараш, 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 Ӏаьдала болх бараш, соца са долаш, соца дог долаш, сона дог лазаш, сона шоай низ кхоачаш долаш, гӀо даь а дукха кагий нах ба царна юкъе. ДӀахо 99% йовсараш я. Уж шоай яхар хьадеш ба. Еррига кхестари, компани я, республике мел йоагӀаш йола компани я, еррига компанена хьалха латтар Евкуров Юнус-Бек яхаш вола саг ва. Сона кхестадер ва, массанена кхестадер ва, кӀал бомбаш кӀалъехкар из ва, нах лечкъабеш дӀакхухьар из ва, нах боабайтар из ва, мехка хьа мел деш долаш дола хӀама хьадер из ва, мехка хьабеш мел болаш бола тийшаболх хьакхестабер. Деррига хӀама, цхьа саг гӀалгӀай мехка цунна хьано вийнав ца ховш вийнав вац, цунна ца ховш, цунга пурам доацаш вийнав вац, цу мехка вувш мел вола саг, цу мехка этташ мел вола саг, цу мехка зулам хьадеш, похитить веш мел волаш вола саг. Деррига хӀама цун пурмаца, с его согласия, цунна ховш хьадеш да. Цунна ховш хьадеш да. Цунна тӀа я еррига хӀама, еррига провокацеш, деррига хӀамаш цунна тӀа я ответственность. Как гарант Конституции я цун, российский законаца. ГӀалгӀай законаца ков дохадара, доацаш дола хӀама леладара, доаца хӀама тӀадахкара, харцо ювцара, наьха цӀий Ӏомахийтара, наьха нах лелхийтара, наьха нах боабара, наьха коа чу ахара, наьха цӀенош лелхийтара ответственность я цун гӀалгӀай Ӏаьдала. Иштта ответственность по шариату я цун бусалба Ӏаьдала. Бусалба динца, бусалба наьха цӀий, сий, рузкъа хьарам даь дӀаоттадаь долаш дола, шийна из цӀий, сий, рузкъа хьанал даь латташ волаш вола Даьла моастагӀа, бусалба дина моастагӀа, гӀалгӀай къаман моастагӀа ва из. Цунна тӀа я еррига ответственность. Из ва еррига хӀаман хьалха латтар, из ва бомбаш ехкар, из ва тийшаболх хьалелабер, из ва мехка мел долаш дола хӀама хьалелабер, из ва. Оаш ФСБ лех, оаш Кремль лех, оаш ца лохаш ЦРУ лех, оаш Папа Римский лех, оаш шоаш даьча зуламан саг вийначо лех, саг вихьачо лех. Деррига хӀаман хьалха латтар Юнус-Бек Евкуров, кхы саг вац. Зязиков вагӀача хана мел хиннача жоп дала дезар Зязикова, Евкуров вагӀача хана мел хиннача хӀаман жоп дала дезар Евкурова. Цу ши саго еррига ответственность царна тӀа я. Цари цар цӀагӀара наха, цун уллув латташ болча наха, эггара приближённый йола банди, эггара приближённый йола банди за всё отвечать де дезар. Иштта цу вопроса йолаш йола ответ. ДӀахо укх Хьамзатацара йолаш йола ситуаци, Чумаков Хьамзатацара йолаш йола ситуаци. Ждать ли провокации, ситуация в Ингушетии, е хаттар дий укхаза денна дола. Е Хьамзатацара йолаш йола ситуаци, нохчий мишта я цунца отношенеш хет, нохчашта фу хет Хьамзата, нохчий паччахьа мишта я отношени Хьамзатаца, Хьамзата ший хӀама аьннадий шуга 30-ца. Укхаза Хьамзатаца уважать веш, Хьамзат дукха везаш я-кх отношени, мишта хургья-кх бусалба динца волаш, бакъдар дувцаш волаш вола саг, уважать веш мара кхы мишта хила йиш я нохчий отношени. Сай йолаш йола отношени мишта я дукха хет оаш са, хьа дагара волаш, ва да, дай, ва Даьла моастагӀа яхаш, 10 шера почти царна духьал латташ, ва йистхулаш саг мича ва укхаза, фу доккха хиннад укх къаман тӀа кхаьча, доагӀаш да, ва гӀерташ, дӀа а этта, минбара тӀара тысячами кӀал дагӀаш адам долаш, цу Даьла моастагӀашта духьал, цар лелача харцон духьал, тахан динца нийсдолаш дола хӀама, мехка доагӀаш долча хӀаманца, цу Даьла моастагӀашта духьал къамаьл деш латташ волаш вола сагаца мишта хила йиш я отношени, хьа дагара саг ва-кх из, са бусалба воша ва из, са вайнех воша ва из, са дагара аз дувцар дувцаш, са сторонник ала йиш я цунах, соратник ала йиш я цунах, са воша ва-кх Хьамзат, сона дег чура дукха везаш, са бусалба воша ва-кх из, Даьла духьа сона дукха везаш, цунна сайцани аз уважать веш, цунна сайца иштта отношени я аьнна хет сона. ДӀахо цу Хьамзатаца хьайоагӀаш йола провокацеш, гаьнара зурам яр хьалха денз хьайоагӀаш, гаьнара вопросаш я, шоана ца ховш дукха хӀамаш дувхий-кх Хьамзата, сона ховш, е провокаци соцаргьяц, ер дӀахо дӀагӀоргйолаш провокацеш я ер, е укх Хьамзатаца хинна йолаш йола ситуаци я ер, аз укхунах сайна ховр аргда шуга. Е 2010 год дар-кх из, в 2010 году е Хьамзат тӀакхийттача хана хьа «Евкуров взорвал Чумакова» аьнна са сайта статья техар. Статья теха-теха, Ӏуйран статья теха-теха со больнице дӀавеча сразу. Статья тохара бахьан малагӀа дар, хӀана техар из «Евкуров взорвал Чумакова» аьнна, цунах долаш долча хаттара аз жоп лургда шоана. Из хаттар хургда ма дий шоана сразу, хӀана техар, хӀана йоах, хӀана яхар. Дукха наьха хинна хургда-кх из хаттар, хӀана яхар аьнна. Е Хьамзат эккхийталехьа хьалха дар-кх из, Хьамзат эккхийталехьа хьалха дар из. Кхаь-биъ-пхи бетта Евкурова нах ихийтар сога. ТӀавола встрече хабар ихийтар, кхы со тӀа ца водаш. Атиев Бекхан яхаш волаш вола саг совбезе вар, из саг ве а вайта, офисе со а вар, Плиев Муса а вар цу чу, Макшарип Ауша воша Муса а вар цу чу, тхо цу чу дагӀаш, Атиев Бекхан хьачувена, къамаьл дувцаш вар хьо, тхоца хила веза, иштта хила веза, вешта хила веза, хоза хила веза, цхьа хила веза, вай дукха дийцар, со дӀаваха эттача дӀа ца вахийташ, хьо воккха ма вий, со сабар де ладувгӀ сога яхаш. В это время, оказывается, со укх чу аьнна сообщени язъяь хиннай цо Евкурова, со хьатӀакхачийта езаш, со юхасоцаваьв цо. Уж къамаьлаш дийца ӀокӀалдоалаш тхо да, даха ваха веза аьнна ӀокӀалдоалаш тхо я, деррига охрана арайийта, офисе хьачуваьлча, машенаца Ӏоваьнна Евкуров. Хьо хьа мича воагӀа, мехка да хьавена ва-кх хьо волча аьнна, иштта къамаьл даь, салам делар цо. Ва Ӏалайкум салам, чувала аьнна, чу а ваьккха, тхо цига Ӏохайшар, цига Макшарип да хьатӀавера, Мухьаммад, дӀахо Макшарип воӀ вар цига, дукха нах бар тхо цу чу за столом. Дукха къамаьл дийцар оаха. Дукха къамаьл вай цаӀ а да, Ӏа дувцар, аз дувцар цаӀ да, хьо тхоца команде хила веза, Ӏа тхоца болх бе беза. Дукха хӀамаш дийцар, тӀаккха Макшарип дас ши кулг хьалаайдаь дуӀа дир. Всё, шун барт хиннаб, сабар де, воккха саг, тха, са цӀагӀа дай ба, са тайпан боккхий нах ба сона поддерживать деш, масайча шера хьабоагӀаш. Новкъостий ба, дагаваргва со, царца дагавала веза со, аз ответ лургда хьона, аз аьлча, цхьацца вопросаш решить еш, цхьан кӀирагӀа вӀашагӀкхетаргда вай, дика да аьнна, Евкуров аьнна, тхо дӀакъаьстар. ДӀакъаьста пятницу, сога телефон техар, за день до пятницы. Кхоана пятницу, Евкуров ший волча хьавола хьога, хьежа волаш ва аьнна, Атиев Бекхана телефон теханехьа, со Чумаков Хьамзат волча вахар. Са имамаца дагавала вахар со, Даьла моастагӀашца, бусалба динца моастагӀал леладеш, къаманца моастагӀал леладеш, харцо лелаш боахкача нахаца болх бе болх я са, яц аьнна, Хьамзатага аз хаьттача, Хьамзата из хаттар дала со дагавала вахача, Хьамзата аьлар: Мухьаммад, цхьа саг кегаву хьона, 100 саг гу баьккхе дӀа а этте. Хьо дӀа а эттача, Ӏа кхы а цхьа нормально дӀачуваьккхача, Ӏа цхьаькха цо ваьккхача, цхьаькха оаш нормально укх оагӀорахьа, Даьла моастагӀашца цаӀ дувцаргда, укх оагӀорахьа лергача оаш кхыдар дувцаргда, укхаза хӀама хургда цунна, укхаза хӀама хилча, ховргда шоана цунна харцдар, нийсдар, малагӀдар ховргда цунна. Мухьаммад, сона Ӏа болх араваьлча, Ӏа пайда дукха ба аьнна хет, болх аравала веза аьнна хет, араваьлча дика хургда аьнна хет, аравала веза хьо аьнна, Хьамзата из совет денна, динца нийса хургда хьона хьо араваьлча аьнна, цо из совет дале, со пятницу дӀавода. ДӀаваха пятницу цу чу рузба ду оаха цхьана, цу администраце чу дӀахо обед дий, дукха кхо, диъ, пхи сахьат, ялх сахьат ха йоаккх оаха цхьана. Политика, кхыдар дахар денар дувцаш, динца вопроса дӀатӀадаьлча тхо, иштта хьо муфтията гӀерташ ва, хьо дийшача наха гӀерташ ва, укхаза дийша нах нормально ба, муфтият нормально я, муфти нормально саг ва. Единственное, е деррига мехка кегабеш боахкаш, мехка молодёжь кегабеш боахкаш, мехка тийша болх беш боахкаш. Виъ саг ва уж, боаб уж, виъ саг вийна дӀаваккха, укх мехкара вопрос нормально хьаоттаде, нормально хургья вай положени аьнна. Малаш ба бувцараш аз аьлча, цаӀ а иштта Ӏосотбе аьлар, Гандовой Муслим яхаш, вовза йоах, СоагӀапча маьждиге вовза аьлар аз. ЦаӀ из ва аьлар, шоллагӀа Чумаков Хьамзат вовза йоах аьлар, Наьсаре маьждиге, шоллагӀвар из ва аьлар. Хьо шиъ хьааьнна тензар аз, сай саха оамал хилара юкъе иккха, соцавар аз, ну цул тӀехьагӀа хайнад сона шиъ малув, цаӀ ЦӀечой Ӏийса ва, Аьлий-Юртара воша ЦӀечой, СапсагӀа цхьа маьждиг даь волаш, ЦӀечой зӀамсаг ва, уж шиъ хиннав цо вийца вола шиъ. Уж шиъ цо оалаш со юкъе иккхар. Хьажал, укх Гандовой Муслима цига маьждиге, колючий меш чу кхувш, автомат ший еш маьждиге, цига маьждиге уллаш дола бераш доадеш, лечкъадеш, оаш леладеш долаш дола хӀамаш, цига 200, 300 саг ма ахац, цига шоана чакхдувле, укхаза тысячами адам укх Хьамзата шо тӀакховде, из хӀама чакхдаргдац шоана, цунах доккха зулам хургда шоана, йоккха каш хургья шоана, аьнна, цу тӀагӀолла дани гӀар хилар тха. Иштта къамаьл хиннад, тхо дӀакъаьстар, тхо дӀа ма къаьстангехь, аз сехьара воагӀаш Хьамзатага телефон техар, иштта тхоца хила везар са, Хьамзат Грозне ва со аьнна. ЦӀавеча телефон хьатохаргья аз аьнна, телефон аз Ӏотиллар, сайран Хьамзат ший Грозне воагӀаш, со волча хьачувена, аз Хьамзатага дар долаш тӀа дӀадийцар, иштта йоахар хьона, иштта йоахар хьона, иштта йоахар хьона, иштта йоахар хьона. Хьамзата аз хьо бӀаьлла ва е къамаьл сога дар. Малув из яхар аьнна хаьттача, дӀавода саг цу гӀулакх, йоах хул цунах, Ӏайоах аьнна ала мегаргдий аз, аьлар. Да, мегаргда, со хьона везача тешта дӀатӀавоагӀаргва, аз йоах аьнна ала аьнна. Хьамзатага аз аьнна, Хьамзат дӀавахар. ДӀаваха Хьамзата цунга шоллагӀа дийнахьа телефон теха, дӀатӀаваха, иштта къамаьл даьдий аьнна аьлча цо. Аз яхац, из иштта Ӏаьдало йоах, из Ӏаьдало проверка даьча хьехам ма Ӏаьдало яьнна анализ, из иштта из да, из цига да, из вож да, из эгӀа да, из магӀа да, из яхаш, цо ладам боацаш дола, ший-ший магӀа боацаш дола къамаьлаш даьд цо цига Хьамзатага. Иштта къамаьлаш даьш дӀакъаьстаб. Цхьа бутт баьлча Хьамзат юкъе кхийтар. Хьамзата тӀаккха из информаци соцкъа дӀавера, дӀавеш цига дукха кагий нах барий, дукха нах, адам дар цига, цу митинге вай арадовла, вай чудовла, вай сийна цӀаьхьа лоаккх вай аьлча, аз шуга дукха наьга ма е еза, пока Хьамзата хьогӀ халац, ергьяц вай. Аьнна къамаьл дар, дукха нах сона раьза доацаш дар, шо из къамаьл аз дара, вай кӀезига говза хьаькъал долаш хила деза вай, хӀана аьлча цу дийнахьа вай митинг яьй, вай цу дийнахьа шум яь яларе, Хьамзат иккхийта, власть свергнуть де, власть хьатӀабахкар духьа, власть духьала шоаш Хьамзат иккхийта хьадаьд ахаре, аьнна, вайна хьатӀадилладар цар. ХӀана аьлча шоай поэтапно расписать бу цар любой тийша болх, шоай фу дергда, шоай мала дергда, вай говза хила деза царел. ТӀаккха из Евкуров взорвал Чумакова аьнна, из теха мара кхаьнне, цу Хьамзатага хьахьажа хургбацар, МЧС борт оттаяь, Хьамзат Москве вуга хургвар цар, цу Хьамзата гӀулакх хьажа хургбацар, Хьамзат вий хургдацар, валла лагерь саха яхаш баьгӀа хургбар. Иштта ситуаци хиннад, из Хьамзат дӀавигар. ДӀавига шоана цу больнице тӀа дага ма доагӀий, из провокаци цар любой вай хӀама хьатӀадуллаш дар. Цу Хьамзата йиша йоах, из кхалсаг тӀехьа сона хьатӀаена бар, дика нах латташ. Сайт хьайиъ Ингушетия.ру е сай аьлча, из Хьамзат иккхийтар Евкуров аьнна Ӏаязъяьр, Даьла моастагӀа ва хьо, провокатор ва хьо, Евкурови Хьамзати мо дика отношенеш, нанас баь веший мича, уж-м цхьана бувшар гӀовттар долаш ма бий, уж-м нанас баь вежарий мо ма бий яхаш, чӀоагӀа мо цӀогӀа хьекхаш, мо къамаьл дар цо, цу кхалсаго шоана дагадоагӀа, хӀама дийцача мел хинна волча сага, ший кхалсага хьаькъала къамаьл дар цо дийцар, цо Даьла ший духьа къинтӀера ваьннав цо цу чу, цо дувца къамаьл ладувгӀаш дӀалаьттар цо шортига. Поэтому деррига цхьана хьакийчдаьдар цар из, йижарашка выступить дайтадар цар, эгӀа-магӀа де мел деза хӀама хьадаьдар цар, любой цига вай ца де деза хӀама даь даларе. Шоай кийча цар еррига поэтапно провокацеш, хӀана аьлча сона цар лаьтта тӀехьа фу доах хов сона. Цар шаг баккхара шоллагӀбар хов сона, дика Ӏомаязаш Даьла моастагӀий. Цар кхахьпал дика Ӏомадаьд аз, цар леладеш дола, хӀана аьлча цар уллув лелаш йола кхахьпаш малий хайча, цар фу дувц хайча, цар гӀоврденца овла хайча, хьабаьнна моттиг хайча, цар борал хайча, цар кхестадаь укх 20 шера Аушев волча хана, Зязиков волча хана, цар мел кхестадаь хӀама хайча, из деррига Ӏа обучить, изучить Ӏа даь хилча тӀаккха, цу мехкаца дакъа долаш, цу мехкаца доал долаш хьадаьхкад тхо постоянно тха цӀа, цу мехка хьа мел хулача хана тха да, тха цӀа, тхо деррига цу мехка мел хулача хӀама юкъе участие хиннад тхо, тха да юстара хинна вац, со юстара хинна вац, са кхетам хиннача хана денз цу мехка дола хӀаманца интерес йолаш, дог лазаш хиннав. Поэтому деррига, еррига йовз сона уж цар шагаш довз, цар фу дергда хов, говза хила деза вай цу Даьла моастагӀал. Цар леладеча хӀамо. Иштта хӀама хиларе, цига иштта дӀахо, укх последний хиннаш долаш долча хӀама, укх последний даь долаш долча хӀама, ждать ли дальше провокации, иштта цига маьждиге чубаьхка цар кхестаду хӀама, до этого хиннар шоана дага ма доагӀий, 2013-м дар из хиннар, маьждиг захватить де баьнна, цига Хьамзат Магасе Ӏо ца вайташ, цига Ӏодахача, Ӏовахача со задержать ве, Ӏочувугаш Магасе постера са воша Ӏочувугаш дӀаяха, машен, герз дӀадоаккхаш тхога. Иштта хӀама леладарий цар цу хана хьа, иштта тийшаболх кхестабар цар шоай поэтапно хьабоагӀаш, тийшаболх ба из. Деррига кхестадар хьалха латтар Евкуров, цу беррига тийшаболха хьалха латтар Евкуров. Из Хьамзата кхестабеш тийшаболх бац. Вайна цхьа хӀама ха деза вайна, цхьа хӀама ха деза вайна. Йовлой Мухьмад герз теха вийначар, Йовлой Мухьмада герз дитта дац шоана, из бакъча хӀаман бусалба дина дӀатӀадитта герз дар шоана. Аушев Макшарип вийна дӀабахачар, Аушев Макшарипа герз тӀадитта дац шоана, бакъча хӀаман бусалба дина дӀатӀадитта герз дар шоана из. ДӀахо ГӀалгӀай мехка мел вийна волаш вола сага дӀатӀа мел дитта герз бакъча хӀаман бусалба дина дӀатӀадетташ да шоана. Хьамзата елла бомба, Хьамзата хӀанз лелабу тийшаболх, Хьамзата мел кхесташ дола хӀама, Хьамзат ве гӀерташ леладеш дац шоана, бакъдар де, бусалба дин де, свет ислама потушить е аьнна, гӀалгӀай бакъдар дувцаш латташ волаш вола зӀамсаг дӀа а ваьккха, бакъдолаш дола хӀама соцаде аьнна латташ дола хӀама да шоана. Сога кхестабеш бола тийшаболх, цунна кхестабу тийшаболх, Мухьмада даьр, Макшарипа даьр, цу мехка хьа мел леладеш долаш дола хӀама, бакъдолаш дола хӀаман духьал леладеш да шоана, бакъ хӀама дохаде, бусалба дин дохаде хьалеладеш долаш дола хӀамаш да шоана, Даьла моастагӀаша. Цу маьждиге дӀачу мел луш долча адама леладеш хӀамаш да шоана, вай къаман леладеш дола хӀамаш да шоана, из ха деза шоана, из ха деза вайна массанена. Царна дезац, они не хотят правду слушать и слышать, не говорить, йоах цар. Провокацеш хургья шоана, соцаги ждать ли провокации? Не ждать, если будет песенка. Аллалай, ма дика ва хьо, Юнус-Бек, ма хоза ва хьо, Юнус-Бек, ма дика вижайла хьо цу казарме моттигашца, ма дика кхеваьв хьо цар. Аллалай, иштта сразу президент хьахила вӀаштӀехьа да казарме вижайлча. Хьалгой шоана, кегийнаш, казарме дийша даьд деза шоана, сий дита деза оаш, эхь дита деза оаш, юхь йита деза оаш, хьалуш тушёнка, похлёбка, трусига, из кхыча тайпара хьаяккха хӀинра денал доацаш хӀамаш цига йийша яь деза шоана, цар шох президенташ хьайгья шоана, президенташ хьахургья шох яхаш, хьехам дӀаболабой, тӀаккха провокаци хургьяц. ТӀаккха хургьяц провокаци. Ма хоза да вай, ма хоза да вай. Аллай, у нас горы. Да, вот цхьа баркъаш про Зязикова, еррига прикол жер вай, етташ. У нас корова отелилась благодаря Зязикову. Курица несёт яйца благодаря Зязикову. Горы стали выше благодаря Зязикову, яхаш цхьа. Лучезарно солнце подобно солнцелики, яхаш цхьа песня, сов чӀоагӀа ала енна, цхьа Даьла моастагӀа яр цига Зязиков хеставеш. Вайна дагайоагӀа уж ханаш. Уж моргга пластинка езаш ба, е Даьла моастагӀа. Цхьа хӀама хувцаденна дац шоана. Цхьа Даьла моастагӀа шоллагӀа Даьла моастагӀа хийцал, е кӀал мел ягӀа кхахьпаш я Даьла моастагӀа, ераш 20 лет по кругу кататься деш йохкаш я шоана, цхьа хӀама хувцаденна дац. Поэтому пластинка цхьатарра езаш ба шоана. Хьавена-веначо шоаш дезаш йола пластинка лекха йоах, бакъдар ма дувца йоах царна, дезац бакъдар. Тхо наьха хьакъ дувцаш, наьха хӀама дувцаш, наьха хӀама, тхоай безам боагӀар хьа а деш, дахкийт тхо йоах. И всё. ДӀахо наьха хьакъ хӀана дуъ оаш, наьха хӀама хӀана дуъ оаш, харцо хӀана ювц оаш, нах боа хӀама бу оаш, нах лечкъа хӀама бу оаш, ва Даьла моастагӀий, наьха моттиг дӀа а лаьца, шоай аргӀа йоацача моттиг дӀа а лаьца, хӀана даха шоана, Ӏа оале, всё, провокацеш хургья хьона, валлахӀи, совцаргьяц хьона, хьо вийлац. Совцаргьяц. Иштта шоана, Хьамзата духьал лелаеш яц шоаш провокацеш. Бусалба дина къаман духьал лелаеш я шоана, вай дерригача къаман духьал лелаеш я шоана, бакъча хӀаман духьал лелаеш я шоана. Совцаргйолаш яц шоана, совцаргбац шоана. Цар цига чувайта, последний муфти хьалхаваьккха яйта долаш дола хӀама хьадайтар, Увайси, цун воша Юнус-Бек ва шоана, уж шиъ ва шоана, из берригаш тийша болх кийчбайтар ва шоана, из берригаш тийша болх хьабаьр ва шоана, цу тийшача балха хьалха лаьттар ва шоана, сона хов шоана, цига мел, муфтис мел дийца къамаьл хов шоана сона, дуккхача къамаьлах цо ше лично дийцача къамаьлах со ладийгӀа ва шоана. Ялш массанахьа вай нах болаш ма бий, цо деш дола къамаьлаш запись еш сога хьаихта, аз ладийгӀа ва муфтис деча къамаьлага, цига хинна хӀама, уж мишта кийчбаь хиннаб, цу муфтис хьадувцаш, деррига со ховш ва шоана, деррига хӀама сона хов шоана, мишта кийчбаьб хов, мишта лелабаьб хов, мишта кийчденна хиннаб хов, деррига хов, деррига кхестар хьалхалаттачо гарант вий, самозванец из ва шоана. Деррига кхестар. Но цхьан хӀамах кхетац со, единственно, цхьан хӀамах кхетац со. Ладно, е провокаци хьакхесту, е провокаци хьалхалатт. Ва Далла доаха деша, ва имамаш, вай мехка латташ дола, ва дийша нах. Шух кхетац со, шо тӀехьа даьнна. Мичахьа даьхка, малагӀа маьждиге даьхка, фу даккха даьхка, фу леладеш хиннад шоаш, тираши, урсаши, юнаши яха. Малаш боабе даьхкад шо, хьанере лата даьхкад шо, ва Далла доаха деша, хӀана доаха де да. Ай, цхьан хӀамах кхетац со, ладно, цо отменить даьд цо, не то что делкъа ламаз, рузба отменить даьд цо, дайтац цо Хьамзата. ПӀаьраска дийнахьа цхьа ламаз дайтац аз, йоах цо, уж пхи ламаз дайтадац аз, йоах цо. Ай, ватал из, ватал из, цун тӀехьа бараш бут. Ай, шун маьждиге пхи ламаз дайтац шуга. Малув шо, сустер малув шо. Ӏуйра ламаза даьсса ма латт шун маьждигаш, делкъа ламаза даьсса ма латт шун маьждигаш, маьркӀаж, пӀера, малхбуза, масса долча маьждигаш, шун маьждигаш даьсса ма латт шун. ХӀай, шоай маьждигаш кхаш, шоай маьждиге де ламаз, шоай маьждиге хьагулбеш, уж шоай тӀехьа яха яхка, шоай бандаш хьагулъе, цу метташка вӀашагӀтехе, цига вӀашагӀдеттале, цига де Ӏибадат де, цига ламаз де, цига моттиг тоае шоай. Шун ма да ва нийсде дезаш хӀамаш ма да шун, хӀара юрта юхкаш наркотикаш ма йий, духкаш къаракъаш ма да, деш зина ма да, бӀеха мел дола хӀамаш ма да, каетташ тӀера Ӏойоахаш, хиджабаш Ӏойоахаш, школе чу ухташ, йиӀигаш ма йий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀанз укх юкъа со нийсвенна мара цхьа 1 сентябрь дӀа ма дахадац. Хиджаб Ӏояьккхай тхона тӀера, сона нах наӀарга ца боагӀаш, сона телефон ца тохаш, сотнями нах наӀарга тохаш. Из Измайлова Лема цига министр яхача хана, из йолча ухаш, директораш болча ухаш, аз ца боахаш гу буса бац, уж хиджабаш Ӏойоахаш, чу ухташ йолаш, уж йиӀигаш бахьанце, со ма вацар цига чу ах везар, со ма вацар царна хьалхаваьнна лела везар. ХӀара школе йолаш маьждигаш, имамаш, шо цу школаш йолча юрташ долаш имамаш, шоана тӀа ма йий из ответственность. Йовлой Мухьмад ма вацар хьалхаваьнна вала везар, Макшарип Аушев ма вацар хьалхаваьнна вала везар, со ма вацар хьалхаваьнна лела везар. Укх ерригача хӀаман шо имамаш да яхаш болаш бола нах оаш шоай декхараш, шоай хьашташ оаш кхоачашдеш, шоана Даьла пайхамаро тӀадилла долаш дола моттиг, шоана Мухьмад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀадилла шуга дӀааьнна долаш дола хӀамаш, шоайга де яхаш долаш дола хӀамаш оаш деш, ва Далла доаха де шо, цхьан хӀамах кхетац со, цхьа хӀама кхетаве со. Со 2005 года денз дин Ӏомаде гӀерташ, дин Ӏомадеш хьавоагӀа со. Тахан достоверно хьаийца, любой сага Ӏодийша йолаш. АлхьамдулиллахӀ, интернете дӀахо хьа ма эца книжка долаш да. Достоверно Мухьмад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш долаш да, Аль-Бухари, ат-Тирмизи, дӀахо хьалха уж лаха кӀалкхача, нийсдала, уж хьаэца хала ма хиннадий. ХӀанз на любом языке хьона дезача тайпара тафсир дар, кхыдар, кхыдар, любой хӀама хьона йолаш ма йий. Ва Далла доаха де шо, ва имамаш, оаш фу дийшад оаш? Букварь дийшад оаш, е дин дийшад оаш? Фу де лаьцад оаш минбар, фу дийша лаьцад оаш, фуд шоана ховр, фуд оаш дийшад? Ва шун юрташка йохкаш йола харцо, шун кхалнаха тӀаетташ, эгӀа Илда пхьусан тӀабетташ шун директораш каетташ Ӏайоахаш йолаш йола, кхалнаха тӀера Ӏайоах форма шун директораш, мел къаракъ шун директораш лелаю харц хӀамаш, шун школаш, шун юрташ доахкаш дола хӀамаш. Ай, цига хьажа укхаза Наьсаре даьхка-даьхка ва, Дала доагӀа деша, укхаза Хьамзат волча хӀама ца нийсдеш. Нийсде моттиг яц шун, мехка юрташка-м 24 часа в сутки цӀагӀа Ӏо ца вужаш, цӀагӀа чувахар доацаш, цӀагӀа яа хӀама меар доацаш, цӀагӀа вижар гӀаттар доацаш, 24 часа в сутки, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀара юрта вай мехка, хӀара городе вай мехка бе болх ба имама. ПӀаьраска дийнахьа ухаш, пятницу болх бе чу а даха, цу дийнахьа из хьехам бе чу а даха, шо цӀагӀа Ӏодувшара Дала шуга хоаттаргдолаш. Оаш леладеш дола хӀама АллахӀо шуга жоп дулларгдолаш, шуга хоаттаргдолаш ва нах, со цхьан хӀамах кхеташ вац со. Аз леладеш дола хӀама, аз лелабеш бола никъ, аз кхестадеш дола хӀама. Со эггара хьалха со оппозиционер вац. Оаш шуга любой дийшача сага хӀама аьлча, а со политик вац, политика юхе водац со оал оаш. Ай, Даьла хилва шоана, Даьла наӀалт хьона хилда. Политик фу я из, политик яхар фу я? Бусалба нах боамбе яхар политик я, наьха хьакъ ма даа яхар политик я, наьха моттигаш дӀалаьца, ца йоагӀа моттигаш дӀалаьца, наьха хьакъ луш ма даа яхар политик я. Шо ма тӀаш эггара первый из ала дезар, шо ма тӀа оаш дувцаш шо кхеташ вац со, ва Дала доагӀа деша, со тахан политик вац, оппозиционер вац, демократ вац, либерал вац, правозащитник вац со, эггара хьалха бусалба саг ва со. Аз леладер фуд эггара хьалха, кхоана каш Ӏочувижача, Далла барт хоаттам эцача хана, са кхоана Далла духьал эттача хана, ва Мухьаммад, фу дар Ӏа? Со хьа лай ва яхий Ӏа? Ях. Со Мухьаммад пайхамара уммата ва яхий Ӏа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Ях. О, фу дар Ӏа укх са лайшта, фу дар Ӏа? О, Мухьаммад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уммата фу дар Ӏа? Е ноаной белхабеш, къонгаш боабеш дӀакхухьаш, е истий моарой боахаш, боабеш дӀакхухьаш белхабеш, е бераш бой дуташ делхадеш. Фу дар Ӏа укх уммата, фу дар Ӏа укх лайшта, фу дар Ӏа аьнна, кхоана сайга хаьттача, дӀаала сай хӀама хургдолаш, сай каш доаккхаш, сай моттиг йоаккхаш воал со. Я АллахӀ, кхы дукха ала, кхы дукха де денал хиннадац, хьинар хиннадац, низ хиннабац. Ӏа хьаденнача, Ӏа сайна деннача возможносташца сай ала йиш яр, сай ала низ кхоачар дӀааьннай, сай низ кхоачача тайпара сайга дӀахьедеш таӀазар тӀахьош, сай дӀахо багенца дӀаала йиш яр дӀаоалаш, сай низ кхоачаш, где мне хватало сил, где я мог что сделать, сай де низ кхоачаш мел долаш дола хӀама даьд аз, багенца ала йиш яр багенца, таӀазар дӀатӀахьа йиш йолчоа таӀазар дӀатӀахьош, Даьла моастагӀашта болх баьб аз, кхы дукха бе денал хиннадац, хьинар хиннадац, возможность хиннаяц аьнна дӀааргдолаш ма воалий со. Ва фу дувц оаш? Сона тӀа-м са лоархӀ ма яц ответственность. Шоана тӀа тысяча раз сона чу лоархӀ ма йий, оаш дӀалаьца латташ йола моттигаш доккха ма да, оаш дала дезаш дола жоп доккха ма да. Фуд оаш дувцар? Оаш леладер фуд? Со кхеташ вац, оаш хьекха мотт, оаш хьекха, оаш тӀехьа етта фуд? Ва эгӀадаьча, ва тувладенча, ва дийша нах, ва дикадараш шоана юкъе, во бараш шоана юкъе, массанахьа кхайкарал деш ва со шоана юкъе, оаш шоана юкъе да яхаш, шоана юкъе леладу яхаш, хьадувцаш долаш дола хӀамаш, жаловаться де хьаухаш бола нах доккха хӀама да, педофилаш тӀехьа дола Ачалкхе шоана юкъе хьадувцаш, оаш имамаш ба яхаш, оаш леладеш долаш дола хӀамаш доккха хӀамаш ма да, шоана юкъе да яхаш, наха дувцаш дола хӀамаш доккха хӀамаш ма да. Ва дикачаьрга, вочаьрга цхьатарра кхайк со шуга. Ва Дала доаха де шо, хӀана доаха де да. Фу леладу оаш, мича долхаш да шо? Ӏосоций шоай ворда, Ӏосоций. Хьалгӏоттал, дӀахьажал, ва, хӀама бӀаргаций шоана, бӀаргаш дайнад шоана. Ӏосоцийла шоай ворда цхьа минута. ДӀахьажал. ДӀахьажа шоаш гона доалача, ва эгӀадаьча, ва тувладенча, фу леладу оаш, эй? Тхона мара бӀаргац. Наха мара бӀаргац, шоана бӀаргац, шоай мехка доалларгдац шоана, шоай юрта доалларгдац шоана. Ай, фу дувц оаш? Даьла дешашца иман дилла дац оаш. Ай, цхьаккха дин ха ма дезац сага, цхьаккха дийша хила ма везац саг, Къуръан дийша хила ма везац из, цун маӀан ховш хила ма везац из, цхьаккха хьадис, цхьаккха хӀама дийша хила ма везац из. Цхьа хӀамаш, цхьа хӀама цунна хеза из вале, цхьа хӀама укх шиннарга. Укх дунен тӀа мел долаш дола адам этта-этта хьона дика де хьажа, аз даьчул совгӀа дика дергдац хьона цу адамо. Из деррига адам хьона во де хьажа, аз даьчул совгӀа во де могаргдац хьона цу адама яхаш дола АллахӀа дешаш хьахеза. Цу дешах царна иман дилла волаш вола саг ва сенах кхера йиш я из? Хьа рузкъа хьох юстара дергдац хьона, аз хьона дегӀа долаш дола рузкъа. Юккури карадац хьона, Путини карадац хьона, Джордж Буши, Обамай, цхьан сага карадац хьона. Хьа рузкъа АллахӀа караду хьона, согара ду хьона, хьона доагӀаш долаш дола рузкъа. Аз дӀалургда хьона доагӀаш долаш дола рузкъа яхаш долча АллахӀа дешашца царна иман дилла шо хилча, ва сенна хьекх оаш из мотт? Шоаш доагӀа рузкъа хьа ца кхачар кхер шо, шоай меца дисар кхер шо, е шоай бакъдар дӀааьлча, шоай доадар кхер шо. Ай, хьо хьокхадаьннар хьох юстара дала йиш йолаш хиннадац, хьох юстара даьннар хьо хьокхадала йиш йолаш хиннадац яхаш дешашца иман дилла дац оаш. Ай, хьона оттаяь йолаш йола ха хьалха яккха саг вац хьона, из тӀехьа яккха саг вац хьона. Хьа ха кхаьчача са хьаэцаргда хьа, авари лел хьо, Ӏокхийтта лел хьо, дог даьтта лел хьо, Даьла моастагӀо пхо теха лел хьо. Ва иман дилла дац оаш цу дешашца, ва дийша нах, фу букварь да оаш дийшар, фу я оаш дийшар, сенах кхер шо, бакъдар дӀаала, сенах кхер шо. мотт Ӏехаш, из рузкъа даккхар духьа, из 100 доллари, из тендери, кхыяри цул лелаш йолаш хӀамаех. Из мотт сенна хьекх оаш, шоана доагӀаш дола рузкъа хьалургда шоана АллахӀо. Тешац шо цунах? Цу АллахӀо из хьадаларах тешац шо? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шун бурла бӀарахьежача. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цу Даьла хьадувцаш долча къамаьлах, цу дешах, цхьан дешах тешаш долаш волча саго леладе йиш йолаш дола бурла мотт оаш тахан ГӀалгӀай мехка хьалхе хьалъяьца лелаш да тхо яхаш дола дийша нахи имамаши, оаш Ӏаьдала хьекхаш бола мотти, оаш Ӏаьдала леладеш дола хӀамай. Ва эгӀа даьча, ва тувладенча, со кхеташ вац оаш леладеш долча хӀамай шун бураллин. Ай, шо тоъаргда ма, со ма везац, оппозиционераш ма безац, цхьа саг ма везац. Шо тоъаргда ма мехка порядок. Шо тоъаргда ма мехка моттиг дӀаотте. Шо тоъаргда ма цхьан дийнахьа йовсар Даьла моастагӀа. Хьо мичахьара енай, ва да хьакхийцавалар, я не позволю хиджабы носить, аьнна. Цу Даьла моастагӀо ГӀалгӀай мехка вагӀаш волча паччахьо, я не позволю носить хиджабы, этими мешками ходить, аьнна, хьахайна российски изданеш, цо енна интервью енначул тӀехьагӀа, на уровне Госдумы поднять вопрос. Российски Федераце мел йолча школашкара йиӀигаш лелхаш, чукхувш, хиджабаш Ӏойоахаш, по всей стране вопрос дӀа ма эттарий, цу Даьла моастагӀа енна йола интервью енначул тӀехьагӀа. Из ма враг Аллаха номер один Российская Федерация. Цу Даьла моастагӀчоа са а детташ, мишта дагӀа шо, хӀаьта оаш дувцар. Аз из лелайта аз школашка, университете. ДӀахо аз дийша саг хьачувийха, къаракъ мала йиш яц, мичахьа язъяь, где ты это читал, аьнна, эккхар аз, аьнна. Из къамаьл хьадеш вагӀаш волаш вола сага, мишта детт оаш цунна тӀехьа фатти, тӀоараши, мишта детт оаш, мишта дувх оаш цунга ла, мишта дагӀа шо цунца, мишта лу оаш цунга салам, мишта лу оаш цунга кулг, мишта ух шо цунца совещани, мишта детт шо цунца вӀашагӀ, мишта ду оаш цунца къамаьл, мишта лов оаш из, шо 50, 60, 70 имам вӀашагӀкхийтта, шоаш тӀехьа бола нахаца хахкац тахта магас Ӏочудаьхка. Даьла моастагӀа хьа рузкъа укхазара хаьдар, оаха хоадар хьаяр Даьла моастагӀа укх тураца, аьнна, оаха корта дӀайохийтаргья, лал почта да хьакхийцавалар кӀударцаш болча, хьа хьаваьннача Ӏояхийта, аьнна. Цунга дӀаала. Шоана проблема ма яц. Шо нах хилча, шо Даьлах тешаш хилча, шо Даьла дешашца иман дилла хилча, шо цу Къуръано яхаш долча хӀаманца иман дилла шо хилча, из хьаде проблема ма яц. Ну, дилла дий хьогӀ оаш цунца иман? Леладеш дий хьогӀ оаш Даьла пайхамара яхар? Деш дий хьогӀ шо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? ХӀаьта хьогӀ оаш леладер? Хьажа дий хьогӀ шо? А? Шоашта раьза болаш, хьалайвенна хьона раьза бале, хьалайвале, дӀа хьажалахь, харц вода хьо ма аьннадий шуга? Хьажа дий шо, хьалайденна хиннадий шо? Хьалайденна магац мотт сона шоана. А? Со кхеташ вац оаш леладеча, оаш кхестадеш долча хӀамани, оаш шун бураллеи, шо хьанна тӀехьа даьнна лелий, шо мича маьждигашка чу ухий, оаш фу леладу. Цхьаккха цхьа хӀама дар бакъдар аьлча, цига шо маьждиге чулилхача хана, цу Абадиев Идрисо обращени яьй шуга, со тӀехьа даьле хьадувла дола моттиг я вай, нийсъе езаш аьнна, аьннадар шуга. Саг хиннавий шух ваха, нийсъе фу дӀадувцар, тхо дӀадоах хьоца аьнна даха саг хиннавий шух? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хиннавац. ГӀоргма вац шух цхьа саг. Шо дахка унахий ма дац. Шуга унахий хилча, оаш леладеш дола шун бурал хургма дацар. Шуга унахий хилча, вай мехка долаш дола хӀама каэт, жа санна, тулжа мел бола, дика мел болаш, вай вежарий, боабе ба. Шуга унахий хилча, цига Буро тӀа вешийна тӀехьа цӀи йоалаш Елхароева Залина, кхо-диъ шу хьалха дӀаихьа, мичай ца ховш, вай дагӀаргма дацар, шуга унахий хилча, шуга унахий дац. Шуга унахий хилча, 92-м году тӀаоттадаь, дӀахо хӀанз цига долаш дола хӀама вайна тӀалаттаргма дацар. Ва цхьан хӀамах кхетац со. Оаш дийшари, Оздоев Мухьаммад-Басира дийшар цхьа деций оаш дийшар? Со укхазара дӀаваха бокъо яц, укх доккха гӀазот мишта тхо оаш дувцар, со мишта вода, дӀагӀо, дӀавала аьлча, дӀа а ца воалаш. Со сай лувчар тӀера даьккха, сай мӀара яьккха, хьавена гӀазот вола аьнна, хьалваха. Цо дийшар дийша дац оаш, е? Кхехьа хӀама да мотт сона оаш дийшар. Букварь дешаш хила дезаш да оаш, школьный букварь, оаш фу дийшад хац сона. Цига гишан, цига хьалгӀо. Цига маьждиге ма гӀо. Цига хьалдахийта доцца, цига шо вӀашагӀкхийтта дена долаш дола адам. Цига Червенский посте дӀатӀаоттачун вӀаштӀехьадоалий. Грузинский перевала, цига хребета дӀахьийха, бейт болх шерифо бакъ, цига дӀатӀаэттача, цига хьекха муьхьарчаш, хьекха-хьекхаш, цига шун муьхьарчаш хьекха вӀаштӀехьадоалий, цига дӀаэтта. Кхерабенна дӀагӀо ба, йита-йита, еррига Пригородный районе хӀама йита-йита. Цига хьадеха, из хьадеха, цига вӀашагӀкхийтте, цига гӀо. ХӀара 1 сентябрь етта-етташ бераш чуухийта шоана школера, тӀера формаш Ӏо а йоахаш, цига дӀа а вахе, 10 дӀагӀо шоай къонах вале, 10 дӀагӀо. 10 человек вӀашагӀкхийтте, дӀа а дахе, шоай моттиг дӀанийсъе, шуга унахий ца хилар мара хӀама дац шоана, чу ухийтаргбацар шоана, тӀера формаш Ӏо йоахаргьяцар шоана. Ну, шо раьза да, шо мутӀахьа да, шо хӀанз хой шоана, шо хӀанз гӀоргдац хой шоана цига, хӀанз шун кхалнах берзан лел. Шо лел, иштта чопилгаш дӀа а дийхка, укхаза 13 чопилг уралаьча, иштта чопилгаш дӀа а дийхка, полностью дӀакъовладенна шо лел, полностью даьста кашаматаши, ТӀаьшта хьалчукхаччалца йолаш разрезаш болаш шун стиль я. Поэтому дӀа а даха, фу тӀа укх берага яхар ала бокъо яц, хьа аьлча хьога фу да, вали, я вӀашта ве, Ӏа дувцача тайпара, ер дино, ер хилча, ер Дала, пайхамара, ер дувцаш хилча, ер юха еза аьнна, хьабараш берзан хьангел аьнна, аргда шуга. Поэтому юхьмара жаччун дӀадаха, дӀадаха, дӀаотта, къамаьл дувца, денал дац шун, са а дац шун, бурал дац шун, унахал дац шун, шо гӀодда провокаци я, шо гӀодда жини пол вӀашагӀбелла, къаман зе дер долаш, зулам дер долаш метташка гӀодда шо, Ӏаьдало во аьлча гӀодда шо, ахча денна хьамилгген цига во аьлча гӀодда шо, шоай банда я, шоай постоянно кормиться деш йолаш йола банда. Аз яхац цига тӀехьабаьнна шоай мича болх, шоай фу леладу ца ховш. Ӏехабаь вопросаш дола долх вай, цу Хьамзата хетташ дола хаттараш, е хаттараш обсудить ду вай яхаш дола хаттараш, хатта долх вай яхаш, Ӏехабаь багахьа ма боах оаш цаӀ. Уж царга хӀама яхац аз. ДӀахо хьай мича вода ховш, шоай фу леладу ховш, финкаши, юнаши, хӀамаш ийца, из бӀарг вӀашагӀъелла цига дӀалахача, укх дунен тӀа Ӏотделха мел дола, Даьла наӀарга Ӏотделхача, шун ворхӀе да вола хьакхийта, шун къонахий дац шо, шун нах дац шо, оаш хӀалакбаьб оаш, вай мохк хӀалакбаьб оаш, вай молодёжь хӀалакъяьй оаш, вай къамах сийна цӀи хьалъяьккхай оаш, медицина хӀалакхинний шоана, цига дӀа а дахе хатта фуд, здравоохранение хӀалакхинний шоана, цига дӀа а дахе хатта фуд, образование хӀалакхинний шоана, цига дӀа а дахе хатта фу леладу оаш, спорт хӀалакхинний шоана, цига дӀа а дахе хатта, арабовлаш тренераш, юртара юрта ухаш, мехка го боагӀаш, кепигаш лехьадеш лела шоана, бераш дӀабига возможносташ йоацаш. Шоай ахчах, шоайга долаш дола ахча, нахагара деха ахчаш ӀотӀадехкаш, бераш дӀакхувлаш лела шоана соревновани. Вай мел дола хӀама деха латт шоана, еха ворда шоана, цига гӀо, цига нийсде, цига хьажа, цига долаш дола хӀама нийсде хьажа. Къонахий хила, аз яхаш хӀама дац шуга, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шо къонахий хилча, шо нах хилча, оаш вай мехка долаш дола моттиг хӀама хьаеха, вай моттиге доал деш шо дӀаэтташ со-м сай цӀагӀа чуваха Ӏоховргволаш вар, сай цӀагӀа вагӀаргволаш вар моттиге вай хӀамий тоадан дӀаэтташ. Но аз цхьа хӀама да шуга, бакъдар аьлча. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Дийнахьа пхи ламаз дича, марха кхаьбача, Ӏо а бетташ корта, синехкан хьажа юкъе ятта дӀаяллалца ламаза хьа ца воалаш, дийнахьа-бийсанна Ӏо бетташ корта, вӀалла ца дуташ кхоабаш мара долаш хьо вагӀаш вале, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ГӀалгӀай мехка багӀаш болча наха, тахан латташ йолаш ГӀалгӀай мехка ситуаци ялсмале йоаккхаргья яхар бакъ дац шоана оаш. Дийнахьа-бийсанна Ӏибадат деш, дийнахьа-бийсанна марха кхоабаш, дийнахьа-бийсанна шоай мел долаш дола рузкъа дӀалуш, сагӀаш деш, сигала хьалухаш Ӏо а бетталуш шо латташ дале, тахан ГӀалгӀай мехка латташ йолаш йолча харцонца къонах ва хачи тӀаювхаш йолаш вола саго ялсмале йоаккхаргья аьлча бакъ дац шоана. ХӀана аьлча Дала шуга хоаттаргдолаш дукха хӀамаш да шоана, ГӀалгӀай мехка йоаккхаш йолаш йола харцонаш тысячами Ӏодигарйий уж йолаш, шоана мел кӀал шо дӀа мел хьежача йоаккхаш, нийсъе езаш, хӀана аьлча эггара хьалха оаш нийсъе езаш, эггара хьалха оаш де дезаш, сагӀал хьалха де дезаш, ламазал хьалха де дезаш, укх дунен тӀа мел долаш долча хӀамал хьалха де дезаш тахан вай мехка латташ дукха хӀамаш, дукха ювцаш латташ йола харцонаш я, уж латта-латташ, оаш деш дола Ӏибадатаи, оаш деш дола ламазаи, оаш кхоабаш дола мархаи Дала жоп лургда аьлча, из Дала дӀаэцаргда аьлча, из дӀаийца-ийца, оаш ялсмале йоаккхаргья аьлча бакъ дац шоана. КӀезига ши бӀарг хьабийле дӀа-хьа хьажа, вай мехка доаллача хӀамага хьажа, вай мехка йолча харцонга хьажа, вай къам хӀалак ма дайта, дошо мо болаш бола вай мохк хӀалак ма байта, дӀа-хьа хьажа, нохчий мехка укхо хьаоттадаь долаш дола, Рамзано ший мехка хьаоттадаь порядок хьажа, динца берригаш хьагулбаь, хьаховшабаь, харцдар харц долаш, нийсдар нийс долаш, хӀама дӀахьакхоастадаь, ший мехка порядок яь дӀаэттав шоана, укхаза увсаш саг вац, леташ саг вац, Ӏетташ саг вац, вай мехка долаш дола уркал дӀахьажа, нийсде шоай хӀама, нийсде шоай дин, нийсде шоай моттигаш, нийсъе. Тахан вай мехка йоаллаш йола харцо, вай мехка кхесташ йолаш йола харцо, вай нийса хуле, вай бусалба дин чӀоагӀа хуле, вай цаӀ хуле, вай барт хуле, вай вежарий хуле, хургдац шоана. ДӀахо кагийча нахага кхайкарал дергдар аз. Хьал, Даьла духьа шоай дин нийсде, шоай моттиг нийсъе, шоай дӀаоттаде шоай дин, спорт, образование, ислам. В правой руке Коран, Мухьаммад пайхамара аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم, в левой руке все знания мира. Китай мехка вахе больница ма де хьай, Ӏилма Ӏомаде ма аьннадий вайга. Шоай Ӏилма Ӏомаде, шоай моттиг тоае, бакъча хӀаман тӀа хила, бакъча хӀаман тӀа оагӀув хьалаца, бакъ хӀама дувцаш волаш вола сага оагӀув хьалаца, нийсача хӀаман тӀа волаш волча сага оагӀув хьалаца, шоай дин, шоай образование хӀама нийсъе, тоае, е маӀанах даьшка езаш йолаш, е вай моттиг, е обращение, е коммунист дӀалийца, коммунисти цу хӀамо дӀалийца, шоай къаракъаца, шоай хӀамаца дӀакегбенна болаш бола, царна дуккхача хӀаман, дукха хӀама хац царна, дукха моастагӀал леладу вай къаман, шо хьакхувш йоагӀаш йола поколени хотя бы, Нийсъелча оаш вай моттиг тоайича, вай моттиг тоалургьяр. Шо, вай, вай моттиг тоае езараш вай да шоана. Тоаергьяц шоана цхьа саго. Цхьа саг вена вай мехка порядок ергьяц шоана, вай мехка хьожаргвац шоана, вай мехка доал дийна хьожаргба, бакъдар аьлча, вай мехка дола хӀама дӀадахьа мегаш ба, валлахӀи, хьожаргбац, вайна дикадар де. Вайна дикадар де, бусалба динца волаш, Даьла пайхамара яхар фуд ховш, صلى الله عليه وسلم, цӀена гӀалгӀай мотт ховш, гӀалгӀай мотт бувца хар, гӀалгӀай мотт хар дац, гӀалгӀай мотт ховр яхар фу аьлча да, гӀалгӀай гӀулакха чу доагӀаш мел долаш дола хӀама ший дегӀаца доагӀаш вола саг ва из, гӀалгӀай мотт ховш ва из саг яхар. Бувца хара дац. Бувца ховш бац вайна хьалха латта, Даьла моастагӀий. Не то что гӀалгӀай мотт хар, гӀалгӀай мотт хьабувца ховш тӀехьа бац уж, Даьла моастагӀий. Поэтому вай хӀама нийсде дезар вай. Цхьан саго цхьа совет деннадар сона, бакъдар аьлча, динца йолаш йола вопрос, е къаманца йолаш йола вопрос, е нийсъелаш йола хӀама, нийсдалар хӀама, маӀа нахага кхайкарал дара хӀама хургдац, хӀана аьлча, е маӀа нах кхалнах доал карабахаб, уж кхалнах нийсбе вӀаштӀехьадаьлча, цар маӀа нах хьанийсбергбар аьнна. Цу хӀаман теша безам бацар са, бакъдар аьлча, шо ноаношка, шо кхалнахага, шо са йижарашка дехар дар са, шоай къонгаш чу ма текхабе. Чу ма текхабе, уж хьа гӀулакх дац хьона, хьо юхавала ма яха. Нийсача хӀаман тӀа, бакъча хӀаман тӀа из дӀаводаш вале, ший даь-веший воӀа тӀаэтта из водача дӀачу ма текхаве. Бусалба вешийна тӀаэтта из водача дӀачу ма текхаве. Имама тӀаэтта из водаш вале, бакъча хӀаман тӀа из водаш вале, юстара ма ваха из, дӀачу ма узаве из цӀагӀа, хьавала ма яха цунга. Кхал маӀа йоаца хӀама хьаергья цунна, хьайна бале лоргва хьона из тӀехьа. Хьанийсве из, хьатоаве из. Тахан лард дӀайолл цунна, шо ноаной да шоана уж, берий лард дӀайолла езар. Тахан цун мел чӀоагӀа хила яле, из мел велхе, магац сона яхе, Ӏа тӀаетташ, ди дӀаотте, ден цун дӀаотте. Утром школа, спорт, дин. Ӏилма Ӏомадайта цунга, бусалба Ӏилма Ӏомадайта цунга, школера Ӏилма Ӏомадайта цунга, тӀехьеша цунга. Из 10 шу мара дац шоана, из хало шоана яле, мел чӀоагӀа хала шоана яле, Ӏа а хайше. Из 10 шу доаде, сагӀа дӀадода шоана из 10 шу. Из 10 шу оаш доа ца дой, хало луш оаш доа ца дой, дӀахо мел яха йолаш йола хӀама бала луш дой, йой еза гишан, хӀана аьлча шоана бале болх ба шоана уж. ХӀана аьлча Ӏилма ховш из веце, из невежественный вале, опасный ва шоана невежественный саг. Из мичахьа вугаргва шоана, эгӀа дӀавугаргва шоана, магӀа дӀавугаргва шоана, цунга харц хӀама дайта да шоана, бӀеха хӀама дайта да шоана, любой бале лоргва шоана, шоана бале лоргва шоана из. Поэтому цун дийша из хуле, из образованный хуле, цунна ховргда шоана кӀайдар къоастаде ховргда, Ӏаьржар къоастаде ховргда, бакъдар харцонца къоастаде ховргда цунна, ше мича ваха веза, ше фу де деза ховргда цунна. Поэтому из 10 шу къахьега, ва нана, ноаной, Дала доаха де шо, из 10 шу Ӏадал къахьегаш. ДӀаоттаде цун ди, школе вахийта из. Школе цо фу леладу хьажа, хӀанз телефон ма йий тӀехьеха ца еш, дӀатехача хьавена вий хьажа, хьакхаьча вий хьажа, школе учительга тоха, директорга тоха, дӀахо чувеш спорт дӀале из, къахьегийта цунга спортом, из лард дӀайолл цунна, дин Ӏомадайта цунга, хьеха цунна, ламаз дайта цунга ший хана, воспитани дӀале цунна, яла езача тайпара, кхоана хьай цӀен накъаваргва хьона из, хьай тайпан накъаваргва хьона из, хьай къаман накъаваргва хьона из, къаман воӀ хьаве цунна, хьай цӀен воӀ хьаве цунна, тайпан воӀ хьаве цунна, из лард дӀайолл цунна. Ма хила царна тӀехьа ца хьожаш, уж митте кхайссе, дӀакхайссе, ма лелийта уж, ма хьекха царна, пӀелгаш ма дехка царна, мотт ма хьекха царна, хьест ма хьеста уж. Кхалнах йиӀигаш мо хьабаьб оаш уж, кхал хӀамаш хьа ма е, хьаяха цар бе йоаккхаш йолаш йола ноутбукаш хьаяха, айпадаш хьаяха, цар бер хӀамаш хьаяхе, укх 10 шера къахьега царна тӀехьа. Кхоана царех пайда баргболаш, шоашта а, вайна а, массанена а. Из дехар да са шуга, са йижарий. Хала дале из къахьегар, цу тӀехьа къахьегам оаш лоаттабар. ДӀахо Дала вай деррига хӀама, вай нийсдаллалца, оаш хувцалца шоай хьал, шо хувцадаллалца, оаш шоай хьал хувцалца Дала аз хувцаргдачун хьалйоах. Вай вошаш да шоана, вай хьал хувца дезар вай да, хувцадала дезараш вай да. Дала вай дина тӀехьа, вай Ӏилма Ӏомадар тӀехьа, вай знани хьаэцар тӀехьа, вай хьаькъалаш дахкарца хувцадолийтаргда вай. Дала везара, Дала вай дӀадухьал долхе, из вайна хьадухьал воагӀаргва цо, хувцаргда вай, хьал хувцаргда, вай моттиг хувцаргья. Поэтому укх ерригача хаттарашка, провокацеш яхаш йолча вопросах, укх Хьамзата ераш совцаргьяц шоана провокацеш. Вай тоадаллалца, вай нийсдаллалца совцаргьяц шоана. Уж провокацеш хьалелаеш болаш бола Даьла моастагӀий 50, 100 саг мара вац шоана, уж вай къам кхестараш. Вай тахан чӀоагӀа лой, вай тахан дина тӀа чӀоагӀа хуле, вай тахан нийса хуле, вай бакъча хӀаман тӀа дӀаотташ хуле, тӀаккха совцаргья шоана провокацеш. Уж совцаргбац шоана, уж совца лаьрхӀа бац шоана, уж юхабовла лаьрхӀа бац шоана, хӀана аьлча уж вай луъу да, уж вай хӀалакдеш, дӀахо дӀабаха лаьрхӀа ба шоана. Но вай хӀама тоалургдац шоана, бакъдар аьлча, хӀанз мо вай болар хуле. ХӀанз мо вай постоянно в защите дагӀаш хуле, дов страус мо корта Ӏочубелле гӀумарал, ӀотӀайитте, йитте, сийна яллалца ӀотӀаетт хьона, тӀаккха корта хьабаьккхе, дӀайода, лачкъа моттиг яц цун пустыне, юха корта Ӏочубол, юха сийна яллалца ӀотӀаетт, и дӀахо, и вот так бесконечно удаш да-кх вай, кхетий хьо. Вай бокъонца Конституцес Российской Федерации вайга бокъо хьаеха яхача тайпара, вай бокъонца хьатӀайоагӀача выбора парте гӀолла вай, кхычахьа гӀолла вай, эгӀа гӀолла вай, магӀа гӀолла вай, вай моттиг хьалоацале вай, имам вар, кхывар, са парте ваха бокъо яц яхаш, хӀаравар вай моттигаш хьалийца, вай моттигаш вай хьачӀоагӀъяь, вай царна дӀадухьал отталца, законаца, рамках закона вай бокъо хьаехаш, закон царна дӀатӀадетташ, вай цу Даьла моастагӀашта дӀадухьал даллалца, цар шаг хьабича, 10 шаг царна духьал тӀабе вай дӀаотталца, уж юха бовргбац шоана. Цар бомба йолалургйолга хов вайна, цар герз тохаргдолга хов вайна, цар любой тийшаболх хьабергболга хов вайна, цар лочкъабаь дӀахьоргболга хов вайна, любой хӀама из ховшшехь, лечкъа-лечкъаш, царна са а детташ, цу Даьла моастагӀаша из хӀанз-хӀанз дергда-кх яхаш дагӀар, из да шоана Дала вайна мегаргдоацаш дола хӀама да, поэтому цхьан хӀаман тӀа барт а баь, цхьан овла тӀа, цхьан хӀаман тӀа гуладенна, чӀоагӀденна вай дӀаотте, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, царел кхаллам Ӏобоача, царел эсалагӀа болаш, царел йоккха йолаш йола къахьпаш укх Российской Федераци чу, укх дерригача дунен чу, сона бӀаргаяйна яле, хеза яле, лелаш я аьнна яле. Уркай мотт боацаш, къонахий мотт боацаш, къахьпай мотт боацаш, цхьаккха мотт боацаш, даггара хӀама йоаккхаш йохкаш, цхьан хӀаман эхь ца хеташ, даггара кхы вайгара хӀама йоаккхаш йохкаш, къахьпаш шоана уж, бац шоана уж, шоай латта моттиг я цар чӀоагӀа, уж чӀоагӀа бац шоана. Из моттиг оагайой вай, уж къахьпаш яйта йолхаш бӀаргагургья вайна, из оагайергьяц вай, вай цаӀ уж хилац. Вай цаӀ уж долаш, цхьан хӀаман тӀа вай вежарий хинна дӀаотте, тӀаккха из оагаяь низ хургба вай, йоахараш ца дувцаш, къамаьлаш ца дувцаш, дӀаюсардаьлча, Ӏовчох эгӀардар, магӀардар дувцаш, гӀийбаташ ца деш, шоай йолаш йола вопрос шоай бусалба вешийга дӀале, дӀадахе. ДӀахатта. Хьай чура йоалаш дола, хьай чудоалар дӀахатта. Может, хьона хетар хургдац хьона цига, может, кхыдар хургда хьона цига, хьона ха йиш йоацаш, хьога хьадувца йиш йоацаш, адамашка дӀа а этта, дӀадувца йиш йоацаш, адамашка ала йиш йоацаш, ший хитрый трюк йоаккхаш хургва шоана, цхьа хӀама хила йиш я шоана цига. Шоаш дегабуамаш беш хӀамаш ма леладе, десятки лет духьал латташ волаш вола саг цхьан дийнахьа хувца дӀаваха йиш яц шоана, цхьа говзал лелае йиш я шоана цо, кхыдар лелае йиш я шоана. Духьал латташ воацар, кхывар, любой яхаш. Шоай бусалба вешийца моастагӀал ма леладе. ХьагӀ ма лелае, хьажа, фу чудоал хьажа, фу хьайна беза дӀадала дезаш дола хаттар дӀале. Шоашта юкъе хӀамаш, ков оаш Ӏочу мел леттийтача хана, из вайна юкъе латтаргйолаш, из вайна юкъе хургйолаш, бӀарчча программа Ӏохайна, из Ӏаьдала болх беш доалл шоана, уж коваш забивать деш, вай цхьан дина тӀа, цхьан хӀаман тӀа, цхьан идея тӀа вай вӀашагӀкхетаргдоацаш. Поэтому уж вайна юкъе уж Ӏочу ма беттийта, уж коваш Ӏочу ма беттийта, вайна юкъе уж харцо ювцаш болаш бола нах, уж вайна юкъе цӀур бехкаш бола нах выявлять бе, дӀаюстаргбаха. А ну-ка, хьавел, укхо ер йоах аьле, из латташ а хьатӀавеха. Шиннахьа, кхаьннахьа, диъннахьа, пхеннахьа цу тайпа хӀамаш дича, ухац шоана уж йоахараш, хӀамаш тӀакхухьаш бола нах ахац шоана уж, хьатӀаахац шоана. Поэтому чӀоагӀа дала деза вай, нийсдала деза вай, чӀоагӀа хила деза вай, тӀаккха вай хӀама а, вай моттиг а чӀоагӀа хургья шоана. Уж чӀоагӀа бац шоана, уж нах бац шоана, царга кхестадайтар Даьла эхь да вайна. Из да шоана цу вопроса, цу Хьамзатаца йолаш йолча вопроса ответ из да шоана. ДӀахо независимые СМИ яхаш йолаш йола вопрос я укхаза, что последнее время йоах, я провокацеш йолаш, выявили йоах следующую проблему, йоах, это нехватка независимых СМИ, йоах, которые независимо освещают события в Ингушетии, в связи с чем возникает к вам вопрос: планируете ли вы возобновить работу сайта Ингушетия.ру в прежнем режиме? Хетт укхаза Хьамзат Бузуртанова, кхы именно вопрос да, наьха хетт хьал. Вай мехка сайто болх беш хӀама енай из, хӀанз последнее время дӀайийна латт из, цу тӀа болх беш бохка, цу тӀа дукха рузкъа дехкад, цу тӀа последнее время ялх-ворхӀ бутт, бархӀ бутт хьалха цхьан саго шийгара финансово гӀо де аьнна цу сайта положени яьяр, е кризис, е санкцеш яхаш йола вопросаш, Даьла моастагӀашта кхетацар ераш, эггара из доацаш йолаш йола вайна кхетакхераш, из дӀо, из домен эцаш, кхел вопрос решать деш, уж перевод яь дӀадахьийта ахча, е Сбербанкаца йолаш йола санкцеш, вопросаш хьаийта, дӀовчар тхога Ӏокхаьча дац яхаш, ахар оаха дӀадахьийтад яхаш, цу сайтаца цхьа неразбериха латтар са, тӀаккха хӀанз е деррига дело е хӀама хинна, иштта цхьа ситуаци, цига же разбираться деш латташ, тӀаккха со сай банке дӀатӀаваха везаш, аз кулг язъе езаш, цхьацца моттигаш я цига чу, иштта из ахча дайна латташ моттигаш я цига, но хӀаьта къахьегаш боахк, сайт более мощнее, более дикагӀа цо болх бе болаш, цу сайта тӀехьа Дала аьнна дале, помимо цу хьалха баьчул кхыча тайпара цхьацца планаш я вай цу сайта тӀехьа, Дала аьнна дале, болх бе ба вай, иншаллахӀ, из как телевидени тӀа хьае аьнна, ши-кхо дика корреспондент, журналисташ Ингушете болх нанять баь, царна цхьа комната снять яь, цу чу как телевидени мо хӀама, каждый день новостеш хургйолаш, хӀамаш хургдолаш, иштта арабовлаш соцопросаш ергйолаш, кхыдар дукха идеяш я вай, мощно цунах сайт хьае, цунга мощно цунга болх хьабайта, на базе сайта информагентства е, хӀана аьлча, еррига вай сайта тахан сотни, сотни информационных агентств, эггара чӀоагӀа долаш дола газеташ, французский, немецкий, американский, российский, еррига хӀамо на этот сайт ссылаться деш болх беш латта сайт я из, последний просматриваешь, дукха наха сообщенеш ухийт цунга со всего мира на почту, почему не работает, разные журналисташ тӀехьа, хӀана аьлча, они из него черпали информацию, тахан еррига связь йолаш я вай, да, еррига йолаш, мел йолаш информационный агентстваш, журналисташ, цар йолаш мел йола связь йолаш я, тӀаккха цар массанена мел йолаш йола, мы цхьа основной йолаш йола новость хуле, цхьа срочно аьнна йолаш йола новость, цхьа сенсационная новость яле, цу тайпара хӀама, мы автоматически сайт делал рассылку кхетайо, они автоматически получали, даже Ӏочухьежа уж беце, царга дӀакхоачаш, уж сразу цу информагентствашка информаци дӀакхоачаш, иштта болх бар вай цу сайтаца, кхы а чӀоагӀа хургба вай из, кхы а дика хургба вай из, иншаллахӀ, кхы а чӀоагӀа ший хинначул дика болх бе ба цо. АлхьамдулиллахӀ, е ГӀалгӀайче сайт я, кхы-кхы независимый блогераш ба, кхыбараш ба, кхыбараш ба. АллахӀ раьза хилва шоана, Дала сий долда шоана. Со хинна вац аьнна, Мухьаммад хинна вац аьнна, кхывар хинна вац аьнна, вай мехка къонахий боацаш моттиг йиса яц, юсаргьяц никогда в жизни. Къонахий бола болаш, берте йола йолаш хьаенай вай, ворхӀе даь хиннад вай, къаман га даккха, вай къаман тӀагӀотта ший са дӀадала къонахий хиннаб. Оаш лелабу болх, боккха болх ба оаш леладер, доккха хӀама да. Вож блогераш ба вай, цкъа болх бе бац оаха оал цар, цкъа дог иккхатта оал цар, дог эккха йиш яц шун, хӀана аьлча шоана тӀалаттар доккха хӀама дац, шоана тӀалаттар йоккха пресса яц шоана. Сона тӀалаттачунга, са цӀен тӀалаттачунга хьажа, шо бӀаргагуш мичад, шо малаш да хац, шун цӀен тӀа пресса латтац. Иззал пресса латташехьа, болх беш дог ца эккхаш хьавоагӀаш шоана со, дог эккха бокъо яц шун, юхадовла бокъо яц шун, шо Даьла духьа дале, хӀана аьлча за это вознаграждение хургья шоана, укх дунен чу хургья шоана, къематден чу хургья шоана, АллахӀа хӀама йоахий шуга, бакъча хӀаман тӀа, бусалба наьха га даккхарах шоана хург мел йолаш я, вайна хург мел йолаш я вознаграждение, хӀама йоахий вайга цунах, из ма йий вай, довольство АллахӀа ма йий вай укх дунен чу яккха гӀертар. Къематдийнахьа вай ялсмале яккха гӀертар ма дий вай, кхы цхьа хӀама ма хила йиш яц бусалба сага, кхы цхьа хӀаман тӀа декъаза ваьнна саг ма ва, иззал Даьла моастагӀашта духьал ваьнна, е политика бахьанца, е парти бахьанца, е ахча бахьанца, е кхыдола хӀама бахьанца, детташ герз хьа цӀагӀа мел волчоа хьона чукхувсаш духьал, духьаш шозза-кхозза я покушение вий гӀерташ. Даьла, укх дунен чу долаш дола хӀама бахьанца хила йиш ма яц саг иштта хӀама леладеш, леладе бокъо ма яц цо, леладе йиш ма яц цо, хӀана аьлча Дала лорадолда вай, дайна ма да цо леладеш мел дола хӀама, цо иштта леладеш дале, из Даьла духьа ца хилча, Даьла духьа ма да вай деш мел дола хӀама, Даьлагара, Даьла довольстве хилийта, АллахӀ вайшта раьза ве, укх дунен чухь вай боларал раьза ве, къематден чухь вайшта ялсмале яккха. ИншааллахӀ, вай бакъча хӀаман тӀа хуле, нийсача хӀаман тӀа хуле, цу тӀа вай дӀакхалхар хуле, цу АллахӀ эггара гаргагӀа йолаш йолча метташка хургья-кх вай, вай моттиг. Из моттиг еза-кх вайна. Даьлага дуӀа ду-кх вай: я АллахӀ, тха вахар, тха лелар, тха кхалхар хьай духьа де Ӏа, я АллахӀ, гӀазот де Ӏа из, яхаш дуӀа ду вайга Даьлага. Поэтому вай доадеш цу Даьла моастагӀашта мотт вай ийша дац, вай эша йиш яц, алхьамдулиллахӀ. Вайна цаӀ эша йиш яц, Даьла наькъа тӀа волаш, бакъча хӀаман тӀа волаш, ший къаман га доахаш волаш, дӀакхелха цаӀ ийша вац, хӀана Дала ма йоахий уж ийша бац, уж байна бац, уж байна ба ма ала ма йоахий Дала, ший нихе ба уж, шоай удел, сона нихе дӀаэцаш ба уж ма йоахий Дала. Поэтому вай дог эккха йиш яц вай. Вай дийцачул, тахан дийцачул чӀоагӀа кхоана дувцаш юха ца долаш. Из цкъа скорость хьачуяьккхача, кхы юхаяьккха йиш яц из. Е нейтрально отта йиш яц. Первый, второй, третий, четвёртый, пятый. Задним къонахчун хила йиш яц вообще. Из къонах вале хила йиш яц из. Из дош цхьанне Цхьанне даьнна долча тапча тӀа оттадаь хиннай, йоах, юхадаккха дош аьнна. Юхадоаккхаш дош мича хул цунна, йоах, даьнна долчо. Поэтому юхавувлаш хила йиш яц из маӀа саг, ший дош юхадоахаш хила йиш яц. Да, бакъ дош, харц из хинна вале, гӀалат даьннад сога аьнна ала деза, цун декхар да. Но бакъча хӀаман тӀа вола саг юхавувлаш хила йиш ма яц, дог эккхаш хила йиш ма яц, нейтрально отташ хила йиш ма яц из. Только набирать скорость. Вперёд, только вперёд. Всё, из я-кх вай. Кхы цхьаккха хӀама дац вай. Котдовлац, до победного конца. Вай дӀакотдовлац. Цхьа хӀама да-кх вай, кхы хӀама дац вай. Вай никъ цаӀ ба, победа или смерть, кхы бац вай никъ. Е котдовргда вай, е доадергда вай. Эша йиш яц вай. Доадой эша дац вай. ДӀадолхе, котдовргда вай, иншаллахӀ. ХӀана аьлча, кхы хила йиш яц. Кхы хила йиш яц цун юкъе. Поэтому дог ма эккха, юха ма дувла. Разный хӀамаш ма дувца, не заслуживать ма дувца, кхыдар ма дувца. Хьо Даьла духьа вале, хьо къамо хьох фуннагӀа дувце, хьа дог эккха йиш яц. Дала сий долда шун, Даьла раьза хилва шоана, независимо сайташ мел лелача шоана, АллахӀа сий долда шун. Независимо хӀамаш мел язъеш волча блогере, АллахӀа сий долда шун, Дала даькъала долда шун. Вай къаман кхоана лом цӀулла ер иштта латтаргдац шун, вай къаман накъадовргда шо, вай къаман боккха пайда боагӀаш бар истори, тахан они пишут её, кхетий, грязную историю, цунна духьал латта деза шо. ХӀана аьлча, е цаӀ вай дутий, е цаӀ вай дутий, цу Даьла моастагӀаша язъяьр вай дутий, кхоана тӀехьено хьадийлча, тӀехьено деша ер мара хургдац. Вай укх оагӀорахьа бакъдар дӀалоаттаде деза цу Даьла моастагӀашта. ХӀана аьлча уж нах бац шоана, цар леладер, цар бурал эшаргдолаш да шоана. ТӀаккха из гӀалгӀайче сайти, уж блогераши, кхыбараши, кхыбараши сона принадлежать деш ба яхаш, разный къамаьлаш дувц оаш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аз Даьлаца кхо дув ма буъ шоана. Са мел йолаш йола блог, са мел йолаш йола хӀама са цӀи а йолаш. Са цӀи тӀа а йолаш. Цига ВКонтакте хьаяьй, цу чу со хилац, со единственный цхьа бӀеха са уж яьр со цига чу хьа страничкаш ВКонтакте, Одноклассниках. Поэтому хьаяь Ӏооттаяьй ВКонтакте, Одноклассниках са страница, цу чу Фейсбуке са страница йолаш я Хазбиев Магомед аьнна, Инстаграма чу со волаш ва Хазбиев Магомед аьнна, сайт ingushetia.ru.org йолаш я, официально набрать Ӏомаенгехьа, чӀоагӀа набрать дича владелец Магомед Хазбиев аьнна язъяь. Со шо Даьла моастагӀа цхьан сагах кхера вац, эггара лакхагӀчар денз хьаболабенначарна духьал лаьттав, открытую дӀаоттадеш къамаьл даьд, поэтому любой из оалаш дола хӀама, яздеш дола хӀама аз открытую дӀа а даьд, тӀаккха сайташи, блогаши, уж хӀамаш аз леладергдац. Шо Даьла моастагӀаша оаш бергболаш тийшача белхах хӀамах кхераш, бераш под разными никами цу кагийча наха болх бу, из ца бича оаш кхыча тайпара царга хьабайтаргбац, вий эхь дац, оаш саг ву, оаш лочкъаву, кхыдар хӀама ду. Ну, со оаш вийрагӀи, оаш лочкъаварагӀи, хӀамагӀи, шо Даьла моастагӀах кхераш вац, сай цӀи тӀа йоацаш цхьа хӀама хьайийлла вац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа сайт са цӀи тӀа йоацаш болх беш, цхьа дош цу чу, цу сайташка язъеш долаш дола хӀамаш са цӀи тӀа йоацаш язъеш вац. Са цӀагӀа да шоана, аз Хазбиев Магомед шоана бӀаргагой, со ва шоана яхар. ДӀахо яхар со вац шоана, язъяр со вац шоана, са гӀулакх дац шоана. Иштта шоана цу вопроса долаш дола ответ.